Эҕэрдэ буолуохтун саха төрүт көрүҥнэрин сэҥээрэн көрөөччүлэр. Бүгүн сарсын Модун спортивнай киинигэр саха төрүт көрүҥэ хабылык хаамыска остуол оонньууларыгар Манчаары 22 спартакиадатыгар сүүмэрдиир күрэхтэһии буолар. Ол ону кэпсии-ипсии сырдата кэллибит салгыы күрэхтэһии хайдах хаамыылаахтык барарын көрүөххэйиҥ. Бүгүҥҥү күҥҥэ хабылыкка уонна биэстэ тоҥсуурдаах хаамыскаҕа оонньуулары көрүөхпүт. Кылбыкка 100 тыһыынча. Ото билигин банна секторга тахханнар остуолга Ытыктабыллаах саха далбар хотуттара таххан оонньуу сылдьаллар. Кинилэргэ хабылык оонньуулларыгар икки түһүмэх бэриллэр. Икки мүнүүтэ иһигэр хаһа хаппыттарынан бастыҥ көрдөрүүлэрин ылаллар. Ону таһынан кинилэр салгыы тутатына бу остуолга тураннар биэс хаамысканы оонньууллар. Ким тоҥсуйан оонньуур, ким тоҥсуйбакка оонньуур, ол бэйэтин бырааба, быраабылаҕа баар. Онон оттон саха далбар хотуттара бастакы түһүмэхтэрин оҥоро туралларын көрөбүт. Дара күндү көрөөччүлэр, бу биһиги кэннибитигэр билигин биэс остуолунан разминочнай зонаны көрөбүт. Онтон бу сотору кэминэн араас улуустартан кэлэн кыттыыны ыла сылдьар биһиги ытыктабыллаах аҕам саастаах кыттааччыларбыт остуолга таххан оонньоорулар бэлэмнэниилэрин ааһа сылдьалларын көрөбүт. Оннуттан бары сүрдээх опыттаах, улахан баай опыттаах оонньооччулара көстөр. Биир даҕаны хабылыгы остуолга түһэрбэккэлэр, бэрт түргэнник хабан ылаллар. Алмаастаах Миллэй хамаандата эмиэ эдэрдиин, эмэнниин, аҕам саастаахтыын кэлэннэр биир остуол ыланнар разминкалана туралларын көрөбүт. Манна тарбах түргэнэ, киһи сымсата баһаарыллар көрүҥэ эбит бэлиэтии көрдөххө. 21 Манчаары оонньуутун көрсүбүт Горнай улууһун сүүмэрдэммит хамаандата оонньуу турарын көрөбүт. Оннуттан манна ити курдук хабылык аллараа түһэн хаалар түгэнигэр спортсмен бэйэтэ ылар. Оннуттан манна судьуйалар бука барытын ымпыгын-чымпыгын олох көрөн тураллар. Кыраҕы харахтаах судьуйалар, кыттааччылар оонньуулара. Хоп, дьэрэ. Дьэ, көрөн кэбиһиҥ, биир даҕаны хабылыгы ытыстарын көхсүгэр сытыаралларын олус имигэс тарбахтар диэн буолар да. Биир остуолга түөрт буолан батан тураннар икки киһи хаамыска оонньуур, икки киһи хабылык оонньуур. Манна киһи тарбахтарын кэлэн уһуннарарыгар син биир разминка наада эбит. Манна эмиэ күүстээх разминка буола турарын көрөбүт. Дьокуускай куораттан, Амматтан, онно араҕаны араас улуустартан бары түмсэннэр үөрэ-көтө кэпсэтэ-кэпсэтэлэр разминкаларын оҥоро сылдьаллар. Да, күндү көрөөччүлэрбит, уоннаттан бу быйылгы чемпионат уратыта диэн 22 Манчаары оонньуутугар 80 путевканы былдьаһыы буолар. Сахабыт сирин 24 улууһуттан кэлэн 182 кыттааччы алта сааһынан арахсаннар, дьахталлар, эр дьоннор уонна аҕам саастаахтар оонньуу сылдьалларын көрөбүт. Бу сүрүн түһүлгэҕэ киирэннэр кинилэр биирдэ оонньууллар уонна оттон бүгүҥҥү күҥҥэ икки көрүҥнэрин түмүктүүллэр. Ол курдук хабылык уонна биэс хаамыска көрүҥүн түмүктүүллэр. Сарсыҥҥы күммүтүгэр биһиэхэ сэттэлээх хаамыска, умсаах уонна муҥутуур кыайыылааҕы быһаарсыы аатын былдьаһыы буолуоҕа. Спорт киинин биир өттүгэр эмиэ биэс остуолунан тархаһыннар. Остуолга төһө киһи батарынан, батардыын баппаттыын бары тарбахтарын, өйдөрүн-санааларын уһугуннара тураллар. Оннуттан бу манан даҕатан эттэххинэ, спорт диэн киһини ситимниир, араас көлүөнэлэри ситимниир диэн киһи толору бэйэтигэр бигэргэнэр. Аҕам саастаахтар, эдэрдэр, оҕолор бэйэ-бэйэлэрин кытта түмсэннэр, кэпсэтиһэн, үөрэ-көтө, күрэхтэһэ сылдьалларын көрөбүт. Дьэ оннуттан манна халбас харата хапсаҕай көрүҥүн маастара, Үөһээ Бүлүү биир ааттаах-уоллаах хапсаҕайдьыта Степан Родионов оонньуурун көрөбүт. Кини эмиэттэн бу оонньууну ылсан оонньообут араатта. Оннуттан көрөн кэбиһиҥ, хайдах курдук болҕомтолоохтук, түргэнник, тарҕаннык туттан оонньуу турарын. Үөһээ Бүлүү хамаандата. Убай биир дойдулаах оонньуу турар, ону камераҕа уста турар. Бу мантан оттон алҕастары, сыыһалары көрөн анализтанарга сөп да маннык уһуулаһыртаххытына. Таатта улууһа. Таатта. А, бэйэн аатын хуолун ким диэн буолары? Николай Николаевич. Николай Николаевич? Никифоров. Никифоров. Оннотон бу хабылык хаамыска көрүҥүнэн хаһааҥҥыттан дьарыктанаҕыный? 2015 сылтан. 2015 сылтан. Номнуо 10 сыл буолбут эбит. Оннотон бу көрүҥҥэ көрдөрүүлэрин хайдахтарый? Сахаада спорт маастара. Ээ, сөп, сөп. Оннотон ол оннук холобура Сахаада спорт маастарын биэрэр кыах баара, оннотон бу көрүҥүнэн киһи иһин бэйэтин аралдьытынар булла да? Оннук. Оннотон 22 Манчаары оонньуутун көрсөргө Таатта улууһа бэлэм да? Бу икки команданан оонньуу сылдьабыт. Хас кыттааччы Таатта улууһа хаһайыннар буоллар быһыытынан икки команданы туруоруохтаахпыт. Ол иһин манна 15 кыттааччы кэлэн икки команда киирсэ сылдьар. Бэҕит аҕам Таатта диин, Таатта два. Бэҕит аҕам саастаахтарга ханнык категориятыгар бааргытый, ол аатыттан икки көрүҥүнэн арахсаллар дии. Ото туохтарга, ветераннарга киирсэбит. Алта онтон үөһэ. Алта онтон үөһэ диэн. Бэҕит толору ааска билигин хаһый? 75. Оо, доҕоттор, көрөн кэбиһиҥ. 75 саастарыгар кэлэннэр үөрэ-көтө, күрэхтэһэ, оннуттан бэйэ-бэйэҕэ көмөлөһө дьаллар буллаа дии. Оннуттан бу саха төрүт көрүҥэ хабылык хаамыска сэҥээрэн көрөөччүлэригэр Бу хамаандаҕын кэпсиигит. Эчиэн ааллым, бүтүн бэйэм тренербин. Ээ, сөп. Общественный. Общественный тренер. Оннуттан бу көрүҥ төһө маннык хабааннаахтык дьону түмэрий, тартарый? Бу кырдьаҕас саастаах дьоннорго, оҕолорго даҕаны барытыгар доступнай көр. Туох да манна хапсаҕай курдук, мас тардыһыытын курдук онно ыгыллыы суох. Күүстээх туох буолбата, спорт көрүҥэ буолбата манна хабылыгы, хаамысканы хабыы эрэ буоллаҕа дии. Онон бары сааска барытыгар доступнай. Кыра детсад оҕотуттан тоҕуон ааска тиийэ хабыахха. Дьэ оннуттан бу көрүҥҥэ сүрүннээн туох нааданый? Холобура тарбах түргэнэ дуу, ол ону кыратык кылгастык кырдатар. Тренер киирбит. Бу көрүҥ тугу тарбах тарбах имиһэн хайыннарар, тарбаҕыҥ имигэс буолуохтаах. Уоннатан өй, санаа эмиэ толкуйдуугун иһиммиир уонна түргэн Түргэн туттунуу түргэн туттуу иҥин ол барыта хайдар. Уонна атаххар турарыҥ быһыытынан атаҕыҥ эмиэ хайдар. Эмиэ хамсыы тураҕын ол иһин. Ото сүрүннээн нэдиэлэҕэ хаста дьарыктанаҕытый? Үстэ. Үстэ. Ээ, сөп. Онтон Таатта улууһугар билигин онтон бу хабылык хаамыска көрүҥэ төһө сайда турарый, онно төһө элбэх киһини түмэ тардарый, ону ыйытар. Отон биһиэхэ быйыл бу анаһайын Манчаары оонньуута биһиэхэ Тааттаҕа буолар. Ол иһин дьэ күүскэ дьарыктанабыт, бэлэмнэнэбит. Оттон икки хамаанданна. Икки хамаанданна. Ол аата билигин Хамаандаҕа аҕыстыы киһи Ол аата 16 киһи эрчиллэр. Ол аата билигин бу Сүүрбэччэ киһи, сүүрбэччэ киһи, кэлэн кыттааччы. сүүрбэччэ киһи дьарыктанар. Дьэ оннуттан Николай Николаевич бу билигин биир санаалаахтаргар, тэҥҥэ кэлэннэр күөн күрэс былдьаһа сылдьар атастаргар, доҕотторгор, хабылык хаамыска көрүҥүн өрө тута сылдьар дьоҥҥо бэйэм баҕа санааҕын эҕэрдэ тылгын этэрэ. Да бу хабылыгы хаамысканы өрүү дьарыктана сырыттыннар уонна доруобай буоллуннар, ситиһиилээх буоллуннар. Да, махтал иһитиннэриин иһин уоннаттан эһиэхэ эмиэ ситиһиини баҕарабыт. 22 Манчаары оонньуутугартан хайаан даҕаны бу курдук көрсөн тураммыт үөрэ-көтө иһитиннэрии ылыахпыт диэммит. Да, махтал. Дэрэ күндү көрөөччүлэрбит, доҕоттор, бу биһигин дьэбитигэр Күөх Ньурба улуһуттан кэлэн Сахаада спорт маастарын төрдүнүн ааһан баран толорбут ытыктабыллаах аҕам хаастаах далбар хотуммут турар. Кини билигин эдэрдэри кытта тэбис тэҥҥэ оонньоһор, ити оттон билигин хаамыска. Олус ыраах көтөн хаалла, итиннэ судьуйа мэһэйдэһэр туга суох, спортсмен кыттааччы бэйэтэ тиийэн ылыахтаах. Көрөн кэбиһиэххэ, Лариса Иванова олус түргэн туттуулаах-хаптыылаах. Билигин эдэр кыргыттар кытта республика араас түһүлгэлэригэр тэҥҥэ киирсэр. Билигин хамаандатын аҕам саастаахтарга кэлэн көмүскүү сылдьар. Дьэ, көрөн кэбиһиҥ, ити биир эргиири оҥорор олох чугаһаата. Оннуттан маннык. Хас эргиир оҥордо? Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта эргиир оҥорбут. Алта эргиирин онно оҥорбут. Быраабылаҕа кыратык эбэн этэр буллахпытына, 30 хабылыгы хабаллар. Хөп, икки мүнүүтэ иһигэр уонна хайаатар даҕаны маннык биир тутум батар буолуохтаахпын. Оҕо ходьуйаларга ол мастаахтар эбит. Наар манна хутурук уга сылдьыбаттар була. Онно маннык курдук бу. Хоп, биир баар. Хайдай? Уже хатаатым диэбит курдук. Уже ботах номнуо хатаатым диэбит курдук. Хоп, ой, Миэнэ барыта ыһыллан түһэр эбит. Манна элбэх дьарык наада эбит, элбэхтэн ньуоххун наада. Күҥҥэ тыһыынчалыы хабылыы хаптаххына олох хатыыр буолуоххун сөп эбит диэбит курдук. Бараҕаан бу. Оннук эбит диэми. Аа, сөп, сөп. Барата түһүөн наада диин көпсүгэ. Түһэрэн көрөбүн да. Тохторо. Ээ, диин да. Олох кып-кыратык хайыахпын наада. Маастарда кэлэн үөрэтэ тураллар. Бала сарар тарбахтаргын кыратык. Площадь падения лаатар. Инник курдук те. Ыстапааны көрбүм аа. Хоп. Диэн курдук. Һин биир үөһэ тахха турар эбитэ. Былыргылыы хабылык үчүгэй эбит. Мака мааҥын. Үтүө күн буоллун, ытыктабыллаах бүгүҥҥү республика чемпионата кыттыылаахтара, ытык-мааны ыалдьыттар, спорт ветераннара, тренердэр, судьуйалар, тэрийээччилэр, эһигини барыгытын бу үөрүүлээх биһиги норуоппут төрүт көрүҥүгэр, хабылык хаамыска көрүҥүгэр күрэхтэһии саҕаламмытынан үс сылгыттан эҕэрдэлиибин көҕүллэр. Хабылык хаамыска кэнники кэмҥэ күрээллээхтик сайдан, бу Манчаары оонньуутугар бэйэбит Сахабыт сирин Олимпиадатыгар киирэн үһүс төгүллээн биһиги оонньоор бу күн отборочнай этап быһыытынан биһиги Андрей Иванович Донскойбут саамай тумус туттар, күөн туттар киһибит биһиги федерациябытын үлэтин-хамнаһын саҕалаабыт ытыктабыллаах киһибитигэр анаммыт чемпионаппыт арыллыбытынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлээтэҕим буоллун. Дэрэ, күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр ыраах Анаабыр улууһуттан, хоту дойдутуттан кэлэннэр, биир аҕа ууһуттан алта киһи кэлэн кыттыыны ыла сылдьарын сөҕө-махтайа көрдүбүт. Оннуттан билигин ыал аҕатыттан ыйыталаһыахпыт, кимнээх диэн буолалларын, оннуттан ким ханнык категорияҕа кытта сылдьарын туһунан дьэ бээҕит ааккыт-суолгут туһунан билиһиннэрин уоннуттан бу күрэхтэһиигэ хаһыскытын кэлэн кытта сылдьаргыт туһунан төрүт оонньууларга. Мен Протопоп Гаврил Николаевич диэммин мин тупериннэр улахан күтүөттэрэ буолабын. Онно манна биһиги бу Анаабыртан Хаскылааҕыттан алта буолан кэлэн кытта сылдьабыт. Бу алдьархай ыраах баҕайы суох олоробут. Проездпыт наһаа ыарахан. Ол да буоллар ону туохтаабакка тэрийээччилэр Константин Афанасьевич үчүгэй баатык тэрийэн барыбытын хомуйталаан уолбутун ииспитин булан үчүгэй. Ол иһин кэлэммит бу бастакытын кытта олоробут. Э, аан маҥнайгыбытын кытта. Аан маҥнайгыбытын кыттабыт. Уонна бу хамаанданан ааманна. Хамаанда хомуллара наһаа ыарахан. Оннук Маны аҕаларга наһаа ыарахан уонна. Оттон бу Проездпыт 485 мөһөөх холобура. Ону барытын Ону барытын ону ону барытын курдурута ааһан Константин Афанасьевич билэринэн билбэтинэн дьону барытын кытта кэпсэтэн дуогабардаһан инньэ гынан улууспут аатын ааттатаарыбыт бары кэлэн олоробут. Дьэ, оннуттан холобура Анаабыр улууһугар Константин Афанасьевич Ширяев тиийэн бу төрүт онньууга өбүгэлэр онньуулара хабылык хаамыска хайдыытын төһө түстээтэ, оннуттан төһө дьону түмтэ диэххэ. Отон ол ахсаанын кыайан этэр кыаҕым суох төһө киһини муспутун. Ол гынан баран элбэх киһи уже хаҕалаата дьарыктанар. Ол курдук биһиги холобур биһиги балтыбытынан таххыбыт дьоммут ол сэнэ эдэрдэртэн туохтан хаҕалаан бу бу маннык выездтар кэннилэриттэн улаханнык хамсааһын өссө барыаҕа. Константин Афанасьевич кэлэн элбэхтини улахан оҕустук сэргэхситтэ уонна кини көҕүлээһининэн бу саха төрүт оонньуута хаамыска хабылык хоту дойдуга уже хаамай уһук уһук оройуон була. Хаамай уһук оройуоҥҥа тиийэн уже хаҕалаабытын бэлиэтиибит бу. Баҕалаахпыт. Өссө даҕаны эрчиллиэхпит дэммит бэйэбит бу ааһыран баран ытан быраҕыллан хаалыах хаалбаккабыт. Ин туһаҕа таххан Олоҕу оттон иннин диэки өссө да ыыта туруохпут Оннук булаа. Таһын биир чөл олоҕу тутаҕы Чөл олох хамсанар буллахтар манна Хамсанан аа. Сэргэхсийэн. Эрчиллэн игиннээн бу дьон ортотугар спортзалга спортзал диэн андахан святой дело буолар. Дэ бэҕэ тааккыт суолгут туһунан уоннаттан бу Анаабыр курдук эмиэ оттон Сахабыт сиригэр киэҥник биллэр улууһу бу аймах ууһа кэлэн көмүскүү сылдьарынан оттон төһө киэн туттан олороҕутуй уоннаттан бу күрэхтэһии туһунан бэҕэ санааларгытын үллэстинэр. Эми Протопопова Зинаида Спиридоновна диэммин тупуруттар аһаамай улахан кыыстарабын. Бу бииргэ төрөөбүт бырааттарым бу кыра быраатым баар бу Коля диэн. Уонна биир быраатым Михаил Спиридонович кыыһа Анита кытта сылдьар. Ол уолбут кытта сылдьар. Улахан уолбут бу балтыбыт кытта сылдьар. Инньэ гынан үөрэбит биһиги. Ол маннык мероприятиелар буола турдуннар, күрэхтэһиилэр. Уонна эдэр ыччаттар эмиэ уже хайыатлар буоллаа дии маннык. Тардыһан. Аха, тардыһан бары. Маннык оонньууга киирсэн иһиэтилэр. Олору көҕүлээрибит диэбит курдук биһиги эмиэ бу. Аха. Оннуттан бу холобура мааҕын этэн аһарбытын дии камера кэннигэр бу араас спорт көрүҥэ буоллун, үҥкүү буоллун, ол онно дьэ биһи түмсэ түһэбит диэбит ол туһунан. Биһиги онно оннук түмсэбит. Бу соторутааҕыта эмиэ Анаабырга туох буолан ааспыта. Һэттэһэ дэмэлэр диэн биһиги төрүттэрбит Ол онно биир бэйэм бииргэ төрөөбүт балтым эмиэ Афанасия Спиридоновна туох гран ылла кинигэ таһаарарыгар туппуруттар төрүттэрин Төһө долгутуулаах эбитий? Долгутуулаах олох кэчэһэ турар буоллаҕыҥ дии киһи бөҕөтө буоллаҕын. Ону уонна бастакытын кыттанным чэ. Кыттабын маннык. Бу хабылык хаамыска көрүҥүн тугунан сөбүлээҥҥин бээҕэр киллэрдигиний? Бу хаамыска хабылыгы мин оҕо эрдэхпинэ ыстаадаҕа сылдьан оонньооччубун. Ол иһин ба уруккубун өйдүүбүн, а так билигин бу уларыйыы бөҕө буолбут дии. Бону улахан аа быраабыла бөҕө. Быраабылата уруккутунааҕар олох Атын. Аа олох атын. Атын атын. Сөп, оннуттан эһиэхэ бу аҕа уускутугар ситиһиини баҕарабыт, чэгиэн-чэбдик туругу баҕарабыт, оннуттан куруутун бу курдук эһиги аттыгытыгар сиэттиһии, үөрүү-көтүү аргыстаһар. Махтал буолуохтун иһитиннэриигитигэр, оннуттан бу курдук Анаабыры ааттата тураргытыгар махтал. Оннук. Дара күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр эмиэ хоту улууһуттан Эдьигээн улууһуттан кэлэн тураллар, оннуттан бэйэлэрэ санааларын эмиэ үллэстиэхтэрин баҕараллар. Онно эмиэ дьиэ кэргэнинэн кэлэн кыттыыны ыла сылдьаллар эбит. Онон дьэ бастатан туран аҕа баһылыкка бэйэн ааккын-суолгун этэргэр, оннуттан бу күрэхтэһиигэ кытта сылдьаргын, хаһыскын кытта сылдьарын туһунан. Так, бастатан туран биһиги Эдьигээнтэн бу Спартакиадаҕа Манчаарыга буолар квалификационнай туохтаах көрүннээх хабылыкпытыгар, хаамыскабытыгар хамаанданы бары көрүҥэ возрастарга барытыгар ыламмыт бары кытта кэлэн турабыт. Оттон биһи манна махтаныахпыт наада улуус администрациятыгар бу ыраах баай олоробут биһиги тыһыынча километрынан ыраах ону кэлэрбит барарбыт олох ородьахай ороскуоттаах. Оттон ону биһи инньэ диэбэккэбит биһи бары манна биир киһи курдук кэлэммит холобур биһи семьянан Саргы Яковлева уонна мин буоламмыт эмиэ манна ветераннарга 60 үһэ кытта сылдьабыт. Бары ыйааһын туохтарга категорияга барылары барбыт. Бүгүн бу ветераннарга киирсэ сылдьабыт. Сарсын сарсын эмиэ күрэх буолуохтаах, умсаах, сэттэлээх диэн. Оннуттан мин баҕарым этэ бу биһи бу кыттааччыларбытыгар бу биһиги төрүт омук маннык остуолбут оонньууларын көрөнөттө көрүөҕэ бэриллэрэ буоллар диэн. Уонна эдэр ыччакка эмиэ пропагандалыырбыт буолар олус наадалаах буолуо этэ. Особенно бу биһи кырдьаҕас дьоҥҥо олус туһалаах дии саныыбын. Бэҕэ таакка суолгут туһунан онно бу хабылык хаамыска көрүҥүнэн хаһааҥҥыттан дьарыктанаҕытый? Атын булаана Константин Овчинников диэн биһи Эдьигээн районуттан сылдьабыт. Бу күрэхтэһэ кэлбиппит. Бэйэм буоллаҕына бу хаҥарды хаҕалаатым. Биир кытта бастакыбын күрэхтэһэ кэллим. Тоҕо диэтэххинэ кыттыахтаах киһибит ити табыллыбакка ол онно ити состав команда туһугар кытта кэллим. Оттон бу Эдьигээҥҥэ иһин остуол оонньуута хайда турар. Ол курдук була трудовой коллективтарга көрүҥ бар уонна мужчины женщины диэҥҥэ онно хас биирдии командаттан иккили киһи кыттар. Ата биир ити улахан күрэхтэһии буолар уонна бу спорт комплекс тутуллубута. Онно анаан буоллаҕына бу остуол оонньууларыгар диэн туох хос анаатыбыт. Оттон инникитин уонна бу остуолбут ити маассабай хайдарыгар, нэһилиэнньэҕэ хайдарыгар диэн улахан күүстээх үлэ буолар ол. Оттон онно бу көрдүбүт, элбэҕи хаҥаны биллибит. Оттон онно бу үрдээх интэриэһинэй көрүҥ эбит. Киһи буоллаҕына мээнэ ылла да оонньообот эбит. Күүстээх дьарык наада эбит. Ааккын атаҕын оннуттан хаһыс күрэхтэһиим буоларын туһунан. Дорооболоруҥ. Мин Яковлева Саргылана Афанасьевна диэммин. 2017 сылтан Манчаары күрэҕэр күрэхтэһэбит, кыттабыт. Билигин эмиэ бу путевкалаары киирсэ сылдьабыт. Уруккунтан холоотоххо дьэ олох кыттааччы элбээбит эбит, олох күүстээхтик оонньуур буолбуттар. Онон буоллаҕына биһиги дьэ туох эрчиллибит өссө күүһүрүөн наада эбит. Онон бу путевкаҕа кыттыахпытын киирсиэхпитин наһаа баҕарабыт. Мин буоллаан тубу кэргэммин кытта Анатолий Петровиһы кытта бу дьэ киирсэ сылдьабыт. Кини саҥа киирсэр. Дьэ бу мин 2010 сылтан дьарыктана буоллахпына кини саҥа ити көҕүтэн иһэбит. Уонна сиэннэрбитин эмиэ оонньоторбут. Дьарыктыыбыт. Онон буоллаҕына Эдьигээн улууһа дьэ бу хабылыкка хаамыскаҕа сайдан дьэ олох тэҥҥэ киирсиһиэ диэн баҕа санаалаах. Онон бол эдэрдэргэ туһалаах бу эдэрдэриҥ өссө үчүгэй буолаллар бу. Уонна оскуола оҕотугар түргэн токуйдуурга эҥин туохтуурга эҥин олох кинилэргэ эмиэ уһулуччу бу дьарык олох наадалаах. Дьэ, манна сүрдээх таһаарыылаах оонньуу буола турар эбит. Хайа, билистэннэ дьэ. Сергей Васильевичтан билиэн итиитинэ. Иһитиннэрии ылыахпыт. Туох онньугу онньообутун оннуттан хабылык хаамыска көрүҥүн туһунан. Дьөһөгөй хабылык диэн да. Э бээтэ не туспа ахсааннаах Убаһа, кулун, тый диэн. Ээ, билигин убайтан ытыахпыт оччоҕо. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр 22 төгүлүн ыытыллыахтаах Манчаары оонньууларын тэрийэр бөлөҕүн салайааччыта Сергей Васильевич Местиков турар онно ытыктабыллаах киһибититтэн ыйыталаһыаххайын бүгүҥҥү күрэх күүрээнин туһунан оннуттан бу хабылык хаамыска хас сыллаахтан киирбитин туһунан көрөөччүлэргэ анаан. Бүгүн олус бэрт тэрээһин буола турар. Ол курдук спорт пропагандиһа ытыктабыллаах Андрей Иванович Донской аатынан республикатааҕы күрэх ыытылла турар улахан дьоҥҥо уонна спорт бэтэрээннэригэр. Манна 124 улуустан кэлэн кыттыыны ылан ыла сылдьаллар. Олус бэрт тэрээһин 190 спортсмен кэриҥэ. Уонна бу күрэхтэһии түмүгүнэн икки күн устата кыайыылаахтар быһаарылланнар уопсайа 80 путевка ылыахтара. Оҕоһун путевка биһиги төрүт көрүҥмүтүгэр Манчаары спартакиадатыгар оҕоһун путевканы ыланнар сайын кыттар кыахтаныахтара. Манна даҕатан эттэххэ, хабылык хаамыска диэн биһиги норуоппут, норуоппут, сахабыт норуотун төрүт көрүҥэ буолар. Үйэлэртэн үйэлэргэ сүппэккэ, симэлийбэккэ, урук биһиги өбүгэлэрбит балаҕаҥҥа көмүлүк уот оһоҕун сырдыгар төгүрүк остуолга оонньууллар этэ. Онтон билигин биһиги бу көрүҥү. биһиэхэ тириэрдэннэр биһиги ыччаттарбыт, оҕолорбут оонньуур буолбуттара олус киһини үөрдэр. Ханнык баар улууска тиийдэххэ, ханнык баҕарар нэһилиэккэ тиийдэххэ, оскуолаҕа оскуола саастаах оҕолоро оонньуу сылдьаллара, дьарыктана сылдьаллара киһи киһини астыннарар. Уопсайа республика үрдүнэн бу көрүҥүнэн хабылгынан хамысканан 6800 киһи дьарыктанар. 6800 балачча улахан. Ол иһигэр баһыйар өттө 14-тэригэр диэри оҕолор. Ол эбэтэр бу спорт көрүҥэ инникилээх. Ол эбэтэр биһиги үүнэр көлүөнэбит бу спорду таптаан илдьэ сылдьар уонна инникитин сайыннарар кыахтаах диэн биһи бэлиэтиибит. Ордук олус туһалаах спорт көрүҥэ хабылык хаамыска диэн манна элбэх өй, сымса буолуу, толкуй, илии түргэнэ, илии үөрүйэҕэ туох баар былчыҥнары барытын эмиэ сайыннарар. Онон дьон-сэргэ сөбүлээн дьарыктанар өйдөнүллэр. Онон бүгүҥҥү уонна саҥа күн түмүгүнэн кыайыылаахтар быһаарылланнар кинилэр Манчаары ньуула кыттыыны ылыахтара. Онон бүгүҥҥү кыттааччыларга биһиги ситиһиини баҕарабыт, куруутун кыайа-хото турдуннар диэн. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр сүрбэ биирис Манчаары оонньуутун кыайыылааҕа Үөһээ Бүлүүттэн Ньургуйаана Данилова оонньуу турар. Кини билигин умсаах көрүҥүн оонньуу турар. Иккилии түһүмэх бэриллэр кинилэргэ. Онтон ол онтон ханнык түһүмэҕэ ордугунан түмүк көрдөрүүгэ таһаараллар. Константин Ширяев Таатта сүүмэрдэммит хамаандатыттан Хотугу многоборье маастара төрүт остуол оонньууларын эмиэ үчүгэйдик оонньуур. Умсаах быраабылатын көрүөххэ эрэ хайдах буолуохтааҕый? Итиннэ таххан баан кубига таарыйа уһуохтаах. Мана худьуйа ыйан биэрэр да? Аа, куһаҕаны ыйатаахтар манна. Манна эмэ ыйаллар. Холобура мин маны ыйдахпына эн бу хомуйуохтаах. Аа, маннык бүтэһик ылабын Аа. Инне таххарыгар тарбаххын таарыйдаҕына эмиэ Таарбы таарыйдаҕына хаамыска таарыйда да манна. Ох. Аа, таарыйдаҕына эмиэ. Холобура манна эмиэ ыйар да? Манна эмиэ ыйар. Манна ыйар холобура. Маны та маны таарыйма диэххэ да. Оччоҕо хайдах хомуйаҕыный? Аа, уонна бүтэһик ылаа. Инне курууга хайдах ааҕыллар эттим? Биир кругу бардаххына сыспакка бардаххына 130 тус буолаҕын. 130. 130 буолаата. Онтон максимальная хас буолар? Онтон сыстахпына биир курукка баран иһэн холобу манна иккитэ сыстаххына баран иһэбин дьэ бу. Баран иһэн манна сыһа иһэбин дьэ онно. Ичи биир сыһыы дьиэм буолар. Онтон иккис сыһыы бар. Иккистээх сыстах уже бүтэн хаалар онньо. Бириэмэ онньообоккун. Онтон булана эн бастыгы онньуга онньоон иһэҥин сыспакка таҕыстаххына 130 очукалаҕын, ата биирдэ сыстаххына 100 очука буолар. Онтон иккис куругун буоллаҕына оннук төһө баҕарар уһун бириэмэ онньообоккун. До первой, до второй ошибки. До второй ошибка онньоон иһэҕин барда. Хоно бастыгыта онньоон көрдөрөбүн да. Биирдии биирдии ылабын. Таарыйы хоттаахпын биири даҕаны. Наар бөтүүк көтөр бу. Наар хара бу. Иккис этааба бардым. Иккилиинэн ылабын. Бардым. Үһүс этап манна буоллаҕына үһү ылыаххын сөп, эбэтэр биири ылыаххын сөп. Хайдах удобнайынан. Мин наам биири ылааччы маннык. Онтон үһү ылабын. Дьэ онтон мин ыйдарыы кэлэр. Бараттым онно бу ыйаҕым манна куһаҕаны ыйаҕым. Хаама ыарахан диэбиккит. Бу хааллардым. Эмиэ таарыы уохтаахпыт. Иккис төрдүс этап эмиэ ыйдарыы. Бу буолуча. Аха. Бардым бу. Онтон билин тамалатыы диэн манна биирдии ураҕын. А, наар это кубигин ханта баар үөһэ барар кыса. Бэйэм удобнай хаама үчүгэй оттон мин ханаабар оромбо биирдэн уурахатыгы. Манна маны маны ыйаллар наар. Баратты. Онтон төддү оттон хаһас кэллэ? Хаһас эрэ кэллэ. Маны мэ ыйдарыы. Бу дииллэр чэ. Оллум. Болу. Оттон бөтүүк үстэ бөтүктүүн бу. Бара төбөбүттэ хараппыттан үөһэ олохта. Үстэ онно. Онтон даже сыһынан аалы. Аха. Дьэ оттон аан диэн кэлэр бу. Ааҥҥа була маннык граница бар. Бу бар. Онно маннык линия бар. Ол иһигэр түһэрэттээх бу баны бараҕа бараҕа. Бу маннык таххан баан кини маннык түһүөхтээх. А бу маннык бараҕабыт онно бараҕа онно бу линия тахастан сыһынан аҕалар эмиэ. Ой онно бараҕа киһэн бу. Көрдүм бу граница киирдэ. Манна хаамы куһааны яҕын эмиэ. Недавно диэбиппин. Аны биирдии видеоны бараҕан иһэн бу. Аны инньэ таххарыгар таарыйа Таарыйа охтаахтын бэйэтин бэйэтин. Инньэ тарбаххын таарыйдаҕына эмиэ Ожа сыһыанан бу илиибин таарыйда и эти биир сыыһа буолла. Онтон ити туохха эрэ таахтар бараҕын диэн. Аха, оши этапа бардым. Бу же иккистан сыстаппын уже бу маны маны жили. Аны инньэ границаттан эмиэ таххымыаннаата да. Аха, бардым. Онда бу. Ху, ко хыстым. Ичаата хыстым оата бүттүм онньо. Аҕуон учук оллум. Бастыга таап аҕуот аҕас таап. Бастыга таабастахына уон, икки хаастахына үс, хүббэ аннык эбиллэн иһэр. Мин баата аҕуон кэлэмин иннэн хааллым. Бүттэ. Онно манна балаана ноолоох бириэмэҕэ туталлар эмиэ. Тоҕо дьайдахына аҕуһоҥ наһаа элбэх киһи тохтуур. Ону ким түргэнник оонньообут ол аҕуһоннарга ол кыайар. Бириэмэтин көрөн таһаараллар эмиэ. Ол иһин икки тохтаах. Эн түргэнник оонньуоххун наада, бытаан буллаххына, это сыалаах буллаххына арий. Онтон ото уверенный буоллаххына спокойно бара тураҕын. Аа, сөпкө баран манна баран онно манна дьэ уолаттар үчүгэй оонньуу уолаттар икки тыһыынчаны иһин гиэллэр инник. Очукуоту тохтообокко эрэ. Спокойно. Бэһэ это бэм да. Бэһэ та хабылыгым минута 30 үһүнэн бүтэрбитим. Онтон хаамыскам хэтте куру биири барбытым. Пока ахсыс иһэбин. Путевка иһигэр пока баабын эрээтэ бу умсаах умса баттаабатаҕын ылыахтаахпын. Хэтtelэх Бу ыарахан хэп, онно хаам ыарахан хэтtelэх баар башы. Хэтте хаамыскан оонньугун. Бу хэтtelээҕи эмиэ кылгастык баһаарабыттар. Аа, хэтtelээҕи була хэтте хаамыскан оонньугун, онно биирдии биирдии оонньоон бастыга таап бараҕабын бу. Онно биирдии биирдии ылыахтаахпын. Үстэ тоқсуйоҥҥун. Бу сыстым, икки икки мүнүүтэ иһэр оонньуубун. Манна. Аа, хайаан даҕаны үстэ тоҥсуйабын обязательно бу. Үстээх тоҥс хэтtelээх тоҥсуйга хайаан даҕаны остуолга постоянно анык үс тыас иһиллэр буолуохтаах. Барытыгар, бары дьаакка барыта это билэн дьаакка көдө. Бастыга таам. Надда бу. Чаата үстэ ота. Иккис этап барда. Иккис барда. Бу. Үһүс, аха, үһүскэ олаҕына иккитэ ылабын бу. Онно тохсуйам алабын обязательно. Аха, бу, бардым онно бу. Бу. Отон төрдүһүм боллаҕына иккитэ. Ити. Собирай. Дьэ, онтон хаамы ыарахан дьэ миэхэ бу кэллэ. Хаамы больной тема миэнэ. А, Илья манна төһө түспүтэ онно бараҕа. Хата бу түстэ. Ама. Хоп, ити биир этап буолла. Аха, биир эргии буолла. Онтукан буоллаҕына хэтте чуко буолар. Бэһэ биэстээҕим биэс өсө дии. Билим хэтте чуко буолар. Ону икки мүнүүтэ тохтообоккобун барыттаахын. Основной туохтар үчүгэй оонньооччулар алталыы, сэттэлии эргиири оҥороллор. Биэстии. Эмиэ элбэх дьарыктар кэлэр. Оо, абыдай буолла. Аннык ыламын, аннык ыламын, онно маннык ыламын. Дьэ, махтал, махтал. Быраабыланы баһаабыккар махтал. Тыкарадык сыыспытым боло. Константин Ширэ бэйэтэ хотугу многоборьеҕа спорт маастара, оннуттан бу саха төрүт көрүҥнэрин билигин көҕүлээччи буолар былаан диэн. Анаабыр улууһугар тиийэн хас сыл үлэлээтиҥний? Анаабыр балан эрдэ үлэлии сылдьыбытым, онно быйыл эмиэ көстөн иккистээн тиийдим. Иккистээн көһөн тиийэн үлэлии сылдьабын. Так, туохха Манчаары оонньууларыгар Таатта сүүмэрдэмэ хамаандата. Таатта сүүмэрдэмэ хамаандата баарбын. Онтон киирэммин. Алты разминкаан көрүөххэ дии. Олус үчүгэй быһаарыы буолла. Өйдөөбөт да киһи судургутук быһаарылыннаҕа өйдүүр эбит. Устук оҕус. Көрдөххө эрэ быраҕаттыы турар курдуктар, ол гынан баран дьэ манна түргэн-тарҕан туттуу, дириҥ өй-санаа түргэнник үлэлиэн наада эбит. Дьэ манна алтыс остуолга хапсаҕай спордун маастара Үөһээ Бүлүү улууһун хамаандатыттан Степан Родионов умсаах көрүҥүн оонньоон саҕалаата. Онно дьаттан билигин хайдах оонньуурун тулуйан тэһийэн көрүөххэйиҥ. 2017 сыллаахха сүүрбэһис Манчаары оонньууларыгар остуол оонньуутугар кыттыыны ылбыта. Оннуттан быйыл саха төрүт оонньуута өбүгэ үгэһэ хабылык хаамыска көрүҥэр тиийэн кыттыыны ылаары, кыттар быраабы ылаары путевка былдьаһа сылдьар. Дача ходьуйалар олох барытын кэтээн көрө тураллар. Биир таарыйыы буолла даҕаны холонуун ааҕыллыбат. Аанын нөҥүө төрт хаамысканы таһаарда. Дьэ, уонна биир эргиири түмүктээтэ. Нара күндү көрөөччүлэр, биһиги кэннибитигэр быйылгы чемпионат муҥутуур кыайыылааҕын быһаарсыыга дьахталларга уонна эр дьоннорго хорутуу салҕанан бара турар. Бу билигин сэттэлээх хаамыска уонна умсаах көрүҥэ түмүктэммитин кэнниттэн биһиэхэ муҥутуур кыайыылаах атын былдьаһыы буолуоҕа. Тэбиигин нибитигэр Россия Саха сирин хотугу многоборье спордун маастара турар, оннуттан Өймөкөөн чиэһин кэлэн хабылык хаамыска көрүҥэр баскы күрэхтэн аһдаан дии. Отон университекка күрэхтэспитин, а так чемпионакка бастыы кыттыммыта. Чемпионакка хоо бүтэһик бириэмэ ситтээбиттэн хин утумнаахтык дьартына дьон. Онно Үһүс төрдүс республика таһымнаах күрэхтэһиим буолар. Ая уже номно. Чемпионакка чемпионат республики иккис күрэхтэһиим буолар. Ото бу хабылык хаамыска көрүҥэр туох эйигин умсугутан сирдээн аҕаллай? Атын кыра дьиэрин тиһигибин. Дьиэбэр баа булааччы. Онньоон улааппытым кыра-кыралаан. Ото бу именно бу сентябрьтан утумнаахтык дьартынан хагалааһын дьабын. Дьикти уайа хардара. Миэхэ перезагрузка кэмэ буола сылдьар быһылаах кырат атын киһиэхэ оннук кэлэр быһылаах дии. Дьикти баай. Үчүгэй баайа так интиэһиргээммин бу хаҥаны дьарыгыйаммын хаҥа маннык тохтор идеялар тохтор диye курдук. Ото бэһээ күн түмүгүнэн хайдах ыйаҕын? Бэһээ күн түмүгүнэн хүрбааспыт эр дьон. Антон 11 мастер бар. Пока 13 иһэбин. 13. 16 иһэр киирэ ханаада. 16 иһэр киирдэхпинэ дьэ хитиһии буолар. Өмөкөөҥҥө путевка ылыахпын иһин. Хабыл хаамыска уонна путевка именной ботах дии. Ол иһин оннук оннук туох баара, оннук сыал хорук бэк буолуо Ата Георгий бу холобура түөрт көрүҥ баар дии. Хабылык, биэстээх хаамыска, сэттэлээх хаамыска уонна умсаах ханыкатын ордук ырхатаҕыны, то үгүс онньооччу бары умсааҕы ырхаталлар, умсаах эйиэхэ хайдаҕый? Аа, оттон аха хаамай умсаах харахтаах аҕыс быһыылаах дии. Туох рискованный аҕыс. Долгуйаҥҥын сыстыннааны многобоянан хаалан хаалахын. Хылы үһүр баас киһи эр дьоҥҥо ол иһин начаас тэбилаалыкка иһин диэн курдук. Ону отто чоҕуна стабильно сырыттаххына путевка хайда баар кэлэр. Аа, оннук. Этэҥҥэ хомуллан шөйдүк оонньоотоххо. Ото билин кулун тутарга хотугу многоборьем буолуоҕа, онуоха манна Оннук курдук аа. Онто бэбэр билин атахпар кыратык тохтон мэһэйдэр бааллар. Травма. Тэддэ үчүгэй буоллубут. Дьэ үчүгэй буолан эрэбит. Аргайдык объемна бэрайдахтаахпыт. Ый курдук ча улаханнык мантан көлөһөн олох түспэккэ дьэ как следует. Аргайдык кыратык офп диэ курдук. Ол иһин перезагрузка миэхэ билигин. Ото бу манна киирэргэр долгуйугун хайдах аардаҕын? Иһин bir киһи долгуйар бу киирэн. Бу нene күрэхтэстим эп. Үстэ түөттэ күрэхтэстим, оны маны долгуйбатаам. Арай бүгүн хал киирим орм, илиим хал барааты. Киһи долгуйар эбитнэ. Манчаары инден хардара кыдык атмосфера тохпая. Сүүс оҕон кыттааччы. Ки атмосфератын чувствуйду. Бу нene күрэхтэстим даана хардара манна тохпая атмосфералаах. Долгутуулаах, заряженный. Интиэни баайаны бу. Роскаддер эбит эр дьоннор Андрей Захаров, Олег, Кэскил, нырк кисе эбит вообще. Оттон кинилэри кэртэҥҥин эмиэ хайдан иһэр. Аа, оттон кинилэри көрөммүн үөрэтэн хин хайдан иһэрин эбит аа дьуо. Дьэ, онно тобу хаҥа дьарыктаныан баҕалаах дьоҥҥо туох диэн сүбэ ама тэбиэрдиэм Аа, дие. Эдэр ыччакка. Боруулаан иһин диэ курдук. Хасса ох. Гайдык. Хасса ох. Боруулаан иһин онна бэҕэт хөбүлээбиккит көстөн кэлиэ диэ курдук. Оннотон бу муҥутуур кыайыылаах суртарды. Аа, туһуртаран эбин. Лучшая тренировка это соревнование диэ курдук. Опыт. Опыт. Хас биирдии Да, да. холонон көрүү. Аха. Так, Георгий, уонна Манчаары Ньютор эмиэ Үчүгэй оонньууну күүтэппэ. Ото холобура икки көрүҥ баар дьон. Онно Икки көрүҥ баар. Оттон Северныйга Күнүнэн хөп түбэспэт буолуо. Күнүнэн хөп түбэспэт аха. Северныйга этэҥҥэ бу атахпыт үчүгэй буолан этэҥҥэ астахпытына отбору. Северный дыыпа. Бэйэбит тохпут олба. Чэ. Махтал. Нара күндү доҕоттор, спорт бастыҥ көҕүлээччитэ Андрей Иванович Донской сырдык аатыгар ыытыллар өбүгэ оонньуута хабылык хаамыска көрүҥэр Чемпионаппыт иккис сытыы күнүн көрө-истэ кэллибит. Оннуттан бүгүҥҥү күҥҥэ муҥутуур кыайыылааҕы быһаарсар эмиэ кытаанах киирсиилэр буолуохтара. Онон оттон бу биэриини хайаатар даҕаны көрүҥ, бэйэҕитигэр саҥаны киллэриҥ. Оннуттан бу өбүгэбит онньуутун иһинээҕитин билиҥ, көрүҥ диэн ыҥырабын. Күүстээх онньооччубут Ая Давыдова билигин умсаах көрүҥүн онньоон эрэр. Оннуттан манна Күүстээх болҕомто, түргэн толкуй, түргэн туттуу-хаптыы быһаарар оонньуута. Ити хоруйа көрдөрөр, бакаамысканы таарыйбаккаҕын ырылаталаа диэн. Көрдөххүнэ, судургу курдук, ол гынан баран дьонньоотоххуна, киһи тарбаҕа олох тутан испэт эбит. Элбэх дьарык. өй-санаа түмүллүүтэ наада эбит бу көрүҥҥэ. Дээрэ билигин аан иһинэн ыыталыаҕа. Оо, дьэ тарбаҕын таарыйан кэбистэ. Саҥатта. Өссө төгүл таарыйда. Оонньуу табыллыбата бастакы түһүмэҕэ. Нера Иннокентий Петрович Максимов күрэхтэһии сүрүн судьуйата бу билигин биһиги иннибитигэр оонньуу турар кэрэ аҥар туһунан кэпсиэҕэ уоннаттан кини көрдөрүүлэрин туһунан кылгастык көрөөччүлэргэ нааһырдатыахха эрэ. Билбэт киһи сүрдээх элбэх булаа. Холобура тус бэйэм эмиэ билбэппин, онуттан билиэхпин баҕарабын. Аты бу Айыына Андреева диэн Үөһээ Бүлүүттэн кыттар кыыс. Бу күн оттон республика байдар кыргыттарга биир лидерэ буолар. Олох үс иһигэр сылдьар бу холобура ааспыт Манчаарыга эмиэ пьедесталга баар этэ. Ону таһынан ааспыт Манчаарыга биир уратыта диэн биһиэхэ онно эр дьоннор уонна чүөчэлэр диэн абсолютно биир тэҥник ытыллыбыта, араарыллыбаккара. Онно буолла кини уонча хөкүндэннэн быһалааҕыра. Кыраннаан хаалан иккис миэстэ буолбута. Онно Попов Владислав бастакы миэстэ буолбута. Ол тутукурдаан көрдөххө, кэннигэр баар баһаам элбэх уол эмиэ таптаҕа дии. Ити олоро биир эмиэ лидер буола турбутун республика эмиэ онно Манчаары өнүүтүгэр бастакы миэстэ 200 буолбут пьедесталга таххыбыт уолаттар барыларын тэбэн республика иккис миэстэ буолбут. Оччоҕуна кэрэ аҥардарга Манчаары муҥутуур кыайыылаах сылдьар диэтэхпинэ Диэххэ сөп курдуга ха. Дэн Агентий Петрович оннуттан бу быйылгы түһүлгэ холобура уратыта диэн Манчаары оонньуутугар сүүмэрдиир күрэх буолар буолла дии. Ону элбэх күрэхтэһиини сууттаан халайан кэллин, оннуттан бу күрэхтэһии тыҥааһына, командалар хомуллан кэлиилэрэ быйылгы түһүлгэҕэ хайдаҕый? Оттон ити этэн аһарбыт курдук кырдьык хатта бу квалификационнай буолар Манчаары оонньууларыгар бу хаһан даҕаны оттон атын тыыннаах чемпионат. Холобура бу быйылгы республика команднай Бу инники буолбут чемпионаттартан олох атын тыыннаах, көрдөххө спортсменнар долгуйуулара баар. Холобура, сорох үчүгэй результаттаах оонньуур спортсменнар бу протоколу көрдөххө результаттара сороҕо түһээбит. Холобура, бу команднай оонньууга осана киһиэхэ бile эппиэтинэс кэлэр буолла. Команда туһугар сыһа хатты тутуннахпына холобура бу бэйэм улууспун путевка тоһох хаалларабын диэн өйдүүллэр. Өлөһүн адьаккай туох эппиэтинэс. Онтон туох буоллаа дии. Бу иннинээҥи чемпионаттар улахан туох бэйэлэрин интэриэстэригэр эрэ буоллаа дии. Өлөһүн киһи оннукка спокойно арыллан оонньуур бу онтон команднай диэн тыл баар буоллаҕына бу уже путевка дуу Кубок Федерации диэн курдукка уже улахан оонньуулар тахаллар. Дьон лидердэр даҕаны холобура долгуйан сыһа тутталлар. Бүгүн эмэ холобура бөйдөөн көрдөххө оннук буолла эмэ протоколлору көрдөххө олох үс иһигэр сылдьыбыт дьоннор Орох-орохтору сэһэн эттэххэ, путевка нэһиилэр киирдилэр диэбит курдук. Олох бэтэһигинэн абыланнылар диэбит курдук. Үлэһин бу олох ураты тыыннаах, онтон Манчаарыга эмиэ көрүөхпүт. Онно эмиэ олох эмиэ атын тыын буолар. Манчаары чемпиона буоларын эмиэ киһи кээн эппэт билигин холобура. Билигин бу чемпионакка бастаан баран Манчаарыга тиийэн үс үһүгэр да киирмэн сөп. Онон ким хайдах долгуйууну ааспыта, ким хайдах бэлэмнээҕэ уонна психологически Ким үчүгэй бэлэмнээх диэххэ сөп буолаа дии. Психологията үчүгэй киһи бу холобура манныкка арыы ат преимуществолаах буолар диэн этэбин. Вот команднай туох диэн арыы чугастык ылыммакка арыы туохтук спокойно дии киирэр дьонуҥ инне преимуществота тахан кэлэр. Лера чемпионаты түмүктүүр Кыттааччы Чурапчы улууһуттан Кэскил Михайлов биир эмиэ Саха сирин биир күүстээх оонньооччута оонньуу турарын көрөбүт. Бу кини оонньоон бүппүтүн кэнниттэн быйылгы чемпионат муҥутуур кыайыылааҕын эр дьоннорго уонна дьахталларга билиэхпит. Эр дьоннор бу манан түмүктүүллэр. Нэрэ да хаамыскалара ыарахан түстүлэр. Ол бэрт түргэнник ылла. Олох үчүгэй ыраас онньууну көрдөрө турар. Билигин манна бэйэтигэр удобнай балаһыанньаны булуоҕа. Үстэ бырахта, салгыы билигин ааҥҥа барар. Хас эргиир буоллай көрүөххэ эрэ. Биир, икки, үс, түөрт, бэс. Биэс эргиир оҥорбут. Алтыс эргииригэр барда. Дара күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр оттон бу күрэх судьуйата уонна хабылык хаамыска сайдыытыгар үлэлии-хамныы сылдьар киһи федерация толорооччу директорыттан ыйыталаһыаххайын бу хабылык хаамыска көрүҥэ төһө хабааннаахтык үлэлии турарын уонна Саха сиригэр хайдах сайдан иһэрин бэйэҕит ааккыт-суолгут туһунан уонна федерация үлэтин туһунан сырдатыахха көрөөччүлэргэ. Махтал. Мин аатым Анжела Тимофеевна Андросова диэн Саха Республикатын Федерациятын Хабылык Хаамыска Федерациятын толорооччу дириэктэрэ буолабын. Ол аата оттон бу биһиги республикабытыгар үлэлии турар федерациябытын барытын түмэн, барытын мунньан, бу кини бу көрүҥ сайдарыгар улуустары батан хамсатан, һыллаах-хоруктаах үлэлии сылдьабыт. Онтон саамай биир улахан салбы сорукпут диэн биһиги оттон тарҕатааччылар буоллахпыт дии. Бу өбүгэ хаҕыттан кэлбит оонньууну биһиги тилиннэрэммит, бу 21 үйэҕэ кэлэммит, бу спорт көрүҥэр тиийэ биһиги кинини таһаардахпыт дии. Ол аата үлэбит оттон өссө күүскэ сайдарыгар элбэх күрэхтэри тэрийээһин буолар. Бу араас бу инвентарбыт, бу быраабылаларбыт барыта чөкүллэн, барыта спорт көрүҥүн быһыытынан барыта бэрээдэктээхтик барарын туһугар үлэлэһэбит. Биһиэхэ оттон барыта республикабытыгар алта тыһыынчаттан тахса киһи элбэх дьарыктанар. Ону таһынан оттон спортсменнарбытын эмиэ оттон итиһигэр бата киирэ сылдьаллар. Ону таһынан детсад оҕо сааһыттан кытта дьарыктаналлар. Аҕа саастаах дьоннорбут дьарыктаналлар, ыччаттарбыт, студеннарбыт дьарыктаналлар. Инньэ гынан билигин олох биһи саамай үрдүк пока тэтимҥэ сылдьабыт. Дьэ, онута бу хабылык хаамыска уопсай тутула киһиэхэ өйдөнөр быраабылата барыта таҥыллан, чочуллан сылдьар буоллаа дии билиҥҥи туругунан. Бастаан оттон биһиги этэрбит этэргэ дылы бу хабылык хаамыска сайдыытыгар энтузиастарбыт баар буоланнар илдьэ кэллэхтэрэ дии. Кинилэр аан бастаан билигин биһиги хаамыска бу федерацията, хабылык федерацията үлэлээбитэ 33 сылыгар барда. 33 сылыгар барда. Ол аата биһиги энтузиастарбыт баччаҕа дылы үлэлээн кэллэхтэрэ дии. Ону биһиги 2012 сыллаахха бу спорт көрүҥүн көрүҥ именно хабылык хаамыска спорт көрүҥэ буолар статус ылан турабыт сөп. Ол аата сүрдээх үлэни үлэлээн кэллэхтэрэ энтузиастарбыт. Онтон 2012 сыллаахха туспа бастаан федерация тэриллэр. Уонна бу Андрей Иванович Донской тэрийэн кини федерацияны салайан үлэлиһиртаҕа диэн. Кини аатыгар бу биһиги чемпионаппыт буола турар күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы. Онно кинилэр 2012 сыллаахха тэрийэннэр статус ыламмыт. Билигин бу 2000 бу көрөбүт 23 сыллаахха бу бүтэһик 24 сыллаахха таҥыллан оҥорбут быраабыланан билигин онон үлэлии олоробут. Дьэ, оннуттан манна холобура Манчаары Баһылай спартакиадатыгар оҕолор бааллар, эр дьоннор бааллар, дьахталлар уонна ытыктабыллаах аҕам саастаахтар икки бөлөҕүнэн арахсаллар дии. Ол оннуттан быраабыла оҕолор киэнэ уонна улахан дьон киэнэ уратыта суох дии. Уратыта суох, аха, барыта түөрт көрүҥүнэн оонньууллар. Уоннатан бу хабылык таамыска сайдыытын бэйэ хайдах көрөҕүтүй, салгыы өссө маннык чыпчаалыгар тиийэ илик буолла, өссө да үлэлэр күүтэллэр бу дии. Бу биһи хабылык хаамыска бу инникилээх. Билигин даҕаны олох саамай тэтимигэр саамай суогар сылдьабыт, потому что бу оонньооччуларбыт интэриэстэрэ үрдээҕин үрдээтэ, элбээтэ, дьарыктанааччы да элбээтэ. Ону таһынан бу күрэхтэһиилэр элбэх күрэхтэһиилээх буоламмыт дьон таһыма өссө үрдээн иһэр сөп. Ол иһин биһиги онноор быраабыларбытын даже уларытыахпытын эмиэ сөп. Оннук туохха били таххан иһэбит. Онон чыпчаалбыт өссө даҕаны инники элбэх сулустардаахпыт, уже фавориттардаахпыт, киһи киэн туттар, киһи астынар. Онон таххан иһэллэр үчүгэй баҕайы. То холобура бу маннык ыйытык үөскүөн сөп. Саҥа дьарыктаныан баҕалаахтар хантан инвентарь ылыахтарын сөбүй уонна буллаҕына ханна билсэннэр кинилэр дьарыктаныахтарын сөбүй? О, наһаа үчүгэй вопрос дии. Кырдьык билин дьарыктанааччыбыт наһаа элбээн олох Ити вопрос сытыытык турар. Хантан хабылык хаамыска ылабытый диэн, онтон биһиэхэ оттон тарбахха баттанар. Биир-икки диэбит курдук эрэ маастардардаахпыт, хабылык хаамыска оҥороллор. Онтуйдар түргэн баайтык бүтэр, өссө даҕаны маастарданыахпытын баҕарабыт. Аны таһынан оттон ити дьарыктанааччы дьоннор наһаа элбээтилэр. Оттон биһиэхэ оттон республикабытыгар оскуолаларга үчүгэйэ диэн билигин кружоктар игин киирэн эрэллэр. Оҕолору эмиэ дьарыктаан эрэллэр, тренердар бааллар, педагоги дополнительное образование үчүгэй баайтык үлэлээн эрэллэр. Только буоллаҕына оттон барыта үчүгэй буолбатах буоллаҕа дии, син биир проблемалар бааллар. Биһи улахан дьоннорбут үрдээҕин дьарыктаныахтарын баҕараллар, онноор бу Дьокуускай куорат иһигэр дии. Онтуйбут арый проблема хаҕыс. Тоҕо диэтэргин дьарыктанар сирдэрэ суох. Ол иһин биһиги дьоннорбутугар дьарыктанар сирдээхпит буоллар диэн баҕа санаалаахпыт. Онтон уонна туохха дьарыктаналлар? Биһиги доруобуйанан хааччахтаах дьоннорбут самородокка эмиэ үчүгэй баайтык онно биир үчүгэй баай тренербит үлэлии сылдьар Элеонора Петровна. Кини буоллаҕына киниэхэ кэлэннэр дьарыктаналларын эмиэ сөп. Гынан баран онтон эмиэ кинилэр ураайдар арыый кыараҕас игин буолан сөп. А так биһиэхэ наада. Наһаа баҕараллар биһиэттэн баҕабыт диэн дьиэлээхпит буоллар диэн. Оттон ити этии инникитин киирэрин туһугар уоннаттан бу дьарыктана сылдьааччыларга бэйэҕит баҕа санааҕытын этинэр. Хабылык хаамыска бу мээнэ оонньуу эрэ буолбатах, кэлэн оонньоон барааһын буолбатах. Бу холобура дьоннор манна оонньуу тураннар уже кинилэр бэйэлэрин истэригин доруобуйаларын чэбдигирдэ сылдьаллар. Туох баар ис туруктара бүтүннүү үлэлиир, эттэрэ-хааннара батах хамсыыр, дьэ эмоция бөҕөнү ылаллар. Ойорон-көтөн аҕай бараллар, кыратык сыспыт буоллахтарына баран дьиэлэригэр стимуланнанар. Мин эһиил аныгыска кэллэхпинэ өссө сүрдүк оонньуохтаахпын диэн туохтанан аҕай дьон режимнанар, дисциплинанар, уонна үчүгэй Онон оттон инникилээхпит, хабылыгынан, хаамысканан дьарыктаныы, бэйэҕэ доруобуйаҕын чэбдигирдиир, уонна холобура киһи барыта оттон араас ол баскетболист, футболист, хапсаҕайдьыт буолбат буоллаҕа дии. Биһиэнэ эмиэ спорт көрүҥэ, онон эмиэ дьарыктанын диэн сүбэлиэхпит этэ. Махтал иһитиннэриит иһин уоннаттан бу көрүҥ өссө сайдан, кырдьык хабылык хаамыска уораҕайа саха иһигэр баар буоллун диэххэ. Махтал. Дьэ доҕоттор, биһиги иннибитигэр сүлбэ биирис Манчаары Баһылай спартакиадатын Аар Дархана Владислав Попов кэлэн сэрэбиэйи тардан эрэр. Муҥутуур кыайыылаах аатын былдьаһыыга бэйэтин бөлөҕөр аҕам саастаахтарга кыайыылаах үрдүк аатын ылла. Дэрэ уонна убай настройкалана барда. Ол кэмҥэ Манчаары Баһылай спартакиадатын 21 сыллаах түһүлгэтин эр дьоҥҥо кыайыылааҕа Андрей Захаров Бүлүү бүдүрүйбэт бөҕөтө ылла. Бүлүү Дьөккөнүттэн эмиэ ытыктабыллаах убай сэрэбиэйи тарда барда. 18 нүөмэри тардан ылла. Билигин муҥутуур кыайыылаах аатын былдьаһыы хайдах хаамыылаахтык барарын сүрүн судьуйаттан туоһулаһыахпыт. Иннокентий Петрович, бу биһи кэннибитигэр билигин муҥутуур кыайыылаах аатын былдьаһыы буолар. Оннуттан дьахталларга сүүрбэттэн тахха кыттааччы баар. Быраабылата хайдаҕый? Оннуттан көрөөччүлэргэ анаан быһаарыахха эрэ. Бу муҥутуур кыайыылаах киэнэ барыллааһын киисилэртэн арыый чут уратылаах дии. Уратылаах. Оттон бу именно муҥутуур кыайыылааҕы быһаарыы көрүҥҥэ үс көрүҥ оонньууллар. Тутатына хобуруччу. Ол аата бастакынан умсааҕы оонньуохтаахтар. Онтон умсааҕа бастакы боростуой ойууларыгар ходьо ыйар эбит буоллаҕына, билигин балла кинилэргэ иннэ бэлиэлээх хаамыска баар буолар. Ол бэлиэлээх хаамыскаларын наар бүтэһик ылыахтаахтар. Ити умсааҕын оонньоон бүтэрдэ даҕаны хараазы хаабылыктаан барар. 30 устуука хабылыгын бүтэрдэ, хабан, аны хаамыскалыыр биэстээх хаамыска. Кыргыттар хэттэ куруук оҥоруохтаахтар. Хэттэ куруугу оҥордо, бүтэһик тугун оҥордо, стоп диэн буолар, уну бириэмэтэ уһуруллар. Эр дьоҥҥо буоллаҕына хаамыскалара аҕыс эргиир буолар. Онон ким бастыҥ бириэмэни көрдөрбүт, иннэ ол кыайыылаах буолар. Бу холобура жребийгэ иһин биир эмиэ оруолу оонньуур ким эрэ эрдэ киирэн оонньуур, ким эрэ бүтэһик оонньуур. Аны били результаттарын иһин биир истиһэ олороллор бэйэлэрэ. Өлүөн психологически эмиэ бэйэлэригэр итиннэрик оруолу оонньуур. Дьэ, оннуттан бу быйылгы чемпионакка уопсайа хас кыттааччы кытынна, оннуттан хамаандалар төһө буолан кэлэн кыттыыны ыла сылдьалларый? Ото быйылгы сыллаах чемпионакка уопсайа 182 участник кыттыыны ыла сылдьар. Олор истэригэр уопсайа бу хабылык хаамыска спордун маастардара уонна Сахаада спордун маастардара уопсай төрдөн аҕыс киһи бар. Уонна буттан уопсай Дьокуускай куораты кытта ааҕан уопсай үрбөтүт командаларын кытта Бу буоллаҕына хотуттан ус элбэх быйыл команда бар. Ол наһаа үөрдэр холобура бу Абыл Хаамыска хайдан иһэрин көрдөрөр буолла. Дьэ хоту да улуустарбыт кэлэн кытталлар. Аны биир дьиктитэ диэн толору састаабынан кытталлар кинилэр. Аны манна куоракка олорор үйүн дьоннор ботохтор. Анарааттан кэлбиттэр бааллар. Холобура, Өлүөхүмэттэн, Анаабыртан диэби курдук. Баата эмиэ холобура улуустар эмиэ бу көрүҥҥэ эмиэ холобура болҕомто уураллар диэн көстөр буоллаҕа дии батта. Хамааннайга иһин биир көрөллөр, иһин биир ааҕыналлар, онно ол түмүгэр бу дьонноро кэлэн күрэхтэһии кыттаһыналлар бу. Оннотон бу быйылгы чемпионат оонньууларын тыҥааһына хайдах аастай, төһө тэҥ киирсиилэр буоллуларый, оннотон күүстээх оонньооччулар бэйэлэрин көрдөрүүлэрин төһө ситэ баттаанылларый? Оттон күүстээх оонньооччулар һин ситэ баттастылар, сорохтортон үчүгэй оонньууну көрдөрдүлэр эрээри син биир кыракый баар, кыратык ким эрэ ханна эрэ атын көрүҥэр мөлтөөн биэрдэ, ханныгар эрэ үчүгэй табыллан биэрдилэр. Үлүн результаттары киһи билин кыайан эппэт. Холобура эдэр кыргыттар уонна эдэр уолаттар результаттары билин да биллибэккэ турар. Секретарь үлэлии олорор. Осы бу күрэхтии үс секретарь үлэлии үс секретарь үлэлии олорор. Өйдөргүн туох улахан эппиэтинэстээх уонна оттон контроллуурга иһин биир протокол чемпионат кэнэ туспа оҥоһуллар, Манчаарын кэнэ эмиэ туспа оҥоһуллар. Ол иһин эппиэтинэс барыта инде биир хас биирдии аҕа сүкүндэни сыһа уруйан дуу, хаамыскаларын сыһа уруйан дуу улахан мөкөр таххан сөп. Ким эрэ онтон халтаан путевка туох халалын хөп. Ол иһин барыта хаста тугул блин эдэргэ семь раз отмер потом один раз отрежь себе курдук хаста да охточчу бэрэбэккэлээн бэрэбэккэлээн бараммыт биирдэ бүтэһик бэрэбэккэ иһин бэйэм миигинэн ааһар иһин биир эмиэ көрөбүн холобура компьютерга күнү быһа олорор киһи би кыратык хараҕа халайар хайыр миска сыһа хатты туттуона бүгүн хос-хос барыта иһин биир Дьэ уонна түмүккэ бу хабылык хаамыска өбүгэ оонньуутун көҕүлээччилэри, кыттааччылары, оонньооччулары бэйэн баҕа санааҕын уонна эҕэрдэ тылгын тириэрдэргэр көрдөһөбүт. Ата бу хабылыгынан хаамысканнан оттон олох оонньоон диэхпин баҕарабын. Бу олус туһалаах, особенно кыра оҕордохтортон оонньуохтарын наада. Бу оҕо холобура оттон түргэнник быһаарынар буолар, моториката сайдар. Холобура бу хаамыскан түспүтүн түргэни быһаарыахха наада. Ханнык олохсоргун, хайдах хайыргын, хабылыккын быраҕаҕыҥ эмиэ түргэн барыта толкуй. Бу илиигин быраҕарын, имигэс буолуун, интэн эмиэ ону таһынан киниттэн тулууру ирдиир. Бу психологическай да өттүн эмиэ сайыннарар. Эргиччи хайдылар уонна туоҕа диэн туох буллар. Сааһыттан хааччаҕа бу. Хаһан баҕар аҕалыахха сөп, мин сааһырдым диэҥин хойутаабаккын, дохуот бэйэн да ааскыттан аҕалаан хабылыктыаххын сөп. Эбэтэр 60 да ааскыттан бу көрүҥү оонньооҥун маастара эмиэ ылыаххын сөп. Дьаныардаах просто баҕаран туран дьарыктаныахха наада уонна оттон туох да улахан туоҕа суох дигин эттэн. Киһи өбүлүөн наада уонна баҕаран туран дьарыктанаҕын. Уонна дьарыктанаргар эйиэхэ хандан да хайаан да зал наада диэн буолбата. Эн дьиэҕэр да дьарыктаныаххын сөп, үлэҕэр да туран дьарыктаныаххын сөп. Эдэргэ ыла ханна эрэ кулуупка кэлэн бараҥҥын перерыв кэмигэр эмиэ онно остуол булаҥҥын бараҕанныаххын сөп диэбит. Бырааһынньыкка да сылдьан дьарыктаныаххын сөп. Онон барыта табыгастаах. Онуттан бу көрөөччүлэргэ баҕарыам этиттэн доруобуйаны, онуттан дьоллоох буолуҥ, онуттан спортсменнарга хааман главныйаттан туруоруммут сыалларын ситиһэн бу сахабыт олимпиадатын чыпчаалыгар, Манчаары оонньууларыгар кыайыыларын-хотуулары баҕарабын. Да, махтал, онно тахаппы, муҥутуур кыайыылаах көрүөххэй. Да. Дьэ, доҕоттор, биһиэхэ муҥутуур кыайыылаах быһаарсыбытыгар эр дьоннор саҕалаатылар. Ол курдук республика биир эмиэ чулуу оонньооччута Олег Андреев таххан оонньоон эрэр. Кини республика Аар Дарханын аатын муҥутуур кыайыылаах аатын сүгэ сылдьыбыта. Умсааҕын түмүктээтэ, салгыы хабылык хабыытыгар барда. Бу кэннэ кинини биэстээх хаамыска күүтэр. Хабылыга сүрдүк табыллымаары гынна. Олус түргэнник туттар-хаптар. Дайте пробнайын оҥордо. Билигин зачетка барар. Сахабын да. Дэрэ Олег Андреев оонньуутун саҕалаата. Умсах бастакы түһүмэҕэ. Бастакы түһүмэҕин умсааҕы түмүктээн эрэр Олег Бэрэ иккис түһүмэҕэ хабылык хабыытыгар барда. Килиини хабаннылар. Дьэ маннаттан киһи долгуйуутун аһардан бириэмэҕэ үлэлииллэр. Хас биирдии сөкүүндэ дэһээтэй улахан оруоллаах буолар муҥутуур, муҥутуур кыайыылаах аатын былдьаһыыга. Дэтэ көрөр кэбиһин күүстээх даҕаны оонньооччулар мүччү, хаччы, сыыһа-халты хамнаныылара элбэх. Ханта ханжары Олег? Олег ханта ханжары? Ханта ханжары? Үөһээ Бүлүү да бэйэтэ. Атаак билигин Дьокуускайтан оонньуур да. Оонньуур. Аа. Дэрэ бэстэх хаамыскатыгар барда. Бастакы эргиирин оҥордо биэстээх хаамыскатыгар. Бэһис остуолга аҕам саастаах Гаврил Аргунов оонньоон эрэр. Бу муҥутуур кыайыылаах аатын былдьаһыыга аамай аҕам саастаахтара таҕыста. Дэрэ остуолга түһүлгэҕэ оонньуу турар сүрбэ биирис Манчаары оонньууларын Горнайга ыытыллыбыт түһүлгэтин муҥутуур кыайыылааҕа Владислав Попов Мэҥэ Хаҥалас Кини номнуо бэйэтин сааһыгар эрэллээхтик бастаан сылдьар уонна муҥутуур кыайыылаах аатын былдьаһыыга бэйэтин оонньуутун саҕалаата. Манчаары Баһылай аатынан спартакиада 2025 сыллаахха Тааттаҕа ыытылларыгар кини номнуо кыттар быраабыларын сылдьар, хабылыгар барда. Умсааҕын түмүктээн Бука барыта бириэмэҕэ үлэлэнэр, барыта ыраастык барыахтаах. Ону барытын спортсменнар өйдүүллэр, кыттааччылар. Дьэ көрүҥ, күүстээх оонньооччулар. Бириэмэ эккирэтиитигэр араас сыыһа-халты хамнаныылар таххаллар. Уонча хабылык хаалла. Олох аҕыйах хаалла. Бүтэһигэ. Уонна дьэ билигин биэстээх хаамысканан кини аҕыс эргиирэ оҥоруохтаах. Биир эргиирэ оҥоро оҕустан, онно бэрт түргэнник Иккис эргиирэ түмүктэннэ. Олус түргэнник ылаллар хаамыскалары. Олох этэргэ дылы илиилэрэ магниттаах курдук диэххэ сөп. Атаабат киһи көрөрүгэр элбэх дьаныардаах, умсугутуулаах дьарыктартан бу түргэн-тарҕан туттуу кэлэр. Аҥардас айылҕаттан талааҥҥынан эрэ түргэн-тарҕан туттууну эн илдьэ сылдьыбаккын, онон күннэтэ остуолга туран төһөлөөх элбэх хаамысканы хабаллара буолуой? Бастыҥ оонньооччулар. Үчүгэй эргиири оҥордо. Түмүктүүрүгэр аҕыйах эргиир хаалла. Владислав Попов сүүрбэ биирис Манчаары Бэрдьигэстээх түһүлгэтин Аар Дархана. Дээрэ түмүктээтэ Владислав Попов уоннаттан түмүк көрдөрүүтүн бириэмэтэ хас буолбутун судьуйалар билигин суруйуохтара. Икки мүнүүтэ 22 күндэ да. Үс мүнүүтэ 22 сөкүндэ. Ээ, тоқта. Үс мүнүүтэ 2 сөкүндэ. Үс мүнүүтэ 2 де. Үс мүнүүтэ хүрбэ дуо? Сыһыт? Ээ, үс мүнүүтэ хүрбэ эбит. Үс мүнүүтэ хүрбэ. Билим Владиславтай иһитиннэрии ылыахпыт. Бэрт түргэнник. Дэ, Владислав, бу билигин аҕай муҥутуур кыайыылаах аатын былдьаһыыга үс мүнүүтэ сүрбэ сөкүндэ көрдөрүүлэннин. Ити оттон бэйэн санааҕар хайдаҕый уонна быйылгы чемпионакка кыттыын туһунан көрөөччүлэргэ сырдатара. Здравствуйте. Бу абсолютка результаты мөлтөх. Үс мүнүүтэ үбэ билин үс мүнүүтэ бэйэ буолаллар. Үчүгэй эдэрдэр Үчүгэй буоллаҕына чэ аттыгар дьахтаахын үс мүнүүтэ биэс, үс мүнүүтэ сэттэ диэбит курдук хотя бы. Билин үс мүнүүтэ чэ сүүрбэ дьыл улахатын. Ыраах мөлтөх диэн буолар. Оччоҕуна көрдөрүүгүттэн астымматын. Оо, астымматым. Онтон бэйэн саастыылаахтаргар номнуо Бэйэм саастыылаахтарбар бастаабытым аа. Группабар бастаатым. Түөрт көрүҥҥэ Икки көрүҥҥэ бастаатым, икки көрүҥҥэ иккис буоллум. Оччоҕо олох стабильно Стабильно кыайдым. Оннотон бу холобура быйылгы чемпионат уратыта Манчаары сүүрбэкки спартакиадатыгар сүүмэрдиир күрэх буолар. Оннуттан ол төһө киһини маннык долгутары, эппиэтинэс сүктэрэри ол туһунан. Эппиэтинэс баар бөҕө буолла. Һин биричи путевкалааһыҥҥа, һин биричи хайа баҕар туохха киһитэ да элбэх уонна бары күүстээхтэр бары бааллар. Ол иһин туох аайы группа аайы барыта олохтон киирсиилэр буоллулар. Һин биир туох баар, накал баар буол. Простой турниртан олох атын. Онтон холобура бу 2021 сыллаах муҥутуур кыайыылаах буоларгар бу хайдах этэй көрдөрүү? Аа, көрдөрүү муҥутуур кыайыы бириэмэтинэ үс мүнүүтэ хүббэ хэттэ этэнно. Оччолорго оттоһин наһаа үчүгэй абсолютно хайдар эркэтэ. Ата хаганды хайданар эрэ туга. Билин жо бары ньуур буоланнар хатыыр буоланнар эллэр. Ол инчи мүнүүтэ бириэмэ тупсан иһэр. Мин үс мүнүүтэ хүббэ хэттэнэн бүтэрэммин бастаабытым. Оннуттан быйылгы Манчаары оонньуутугар төһө бэлэмҥиний? Оннуттан олох кыайардыы, хотордуу анаан-минээн дьарыктана сылыттаан дии. Аата уже дьарыкпын хаҕалаатым. Билин да бу кэлэр мартыйга үс күрэхтэһии баар улахан турнирдар. Аны көтүппэккэ сылдьар киһи уонна иһин туох уже. Опыт ылан старт ылан баран уже уонна Манчаарыга уже хайыҥҥа уже бэлэмнэнэ. Оннуттан бэйэм бу курдук ыйытыктаахпын. Саҥа онньуон баҕалаахтарга бу биэриини көрөн баран сэргээбит дьоҥҥо бэйэн сүбэн аман кыайыылаах киһи аатыттан. Это туохтарга хаҥан ньоочуларга табаҕырыам этэ элбэхтэ ньуха наада. Эн бир ким бир бастакы ньаам баран аҕыйахта аҕыйах күн ньаама иһиммит атаммат. Элбэхтэ ньуха наада, элбэхтэ хабыйха наада чэ иһиммит кэлэн дии. Уонна ити күрэхтэһиэ дии ханаада хаҥардыы хаҕалааччыларга элбэхтэ күрэхтэһиэ дии дьону көрөн киһи дьону көрөн үөрэнэр. Элбэх бу киһи ханнык гынар эбит, бу киһи маннык гынар эбит диэн оннук. Уонна эппитим курдук элбэхтэ хаста дьарык наада. Дьарык күрэҕэдээбэккэ дьарыктаныахха наада. Дьэ, уонна тобу хабылык хамыска көрүҥүнэн хас сыл дьарыктанныгыный, хас сыллаахтан бааргыный? Хас сылтан диэххэ оскуола сылдьан дьарыктаммыт оонньообутум. Тохсус кылаастан иин булахсыс кылаастан. Онтон оскуоланы бүтэрэн бараммын уже оонньооботаам. Онтон чэ уонна кытыынча 13 сылтан. Рут, аа, рут онньуур, онньуур этим диэммин. Онньоон хаҕалаабытым уонна дьэ 13 сылтан баардым. Да, оннуттан Манчаары оонньуутугар көрсүөхпүт, ситиһиини уонна дьаныардаах дьарыгы, кыайыыны-хотууну баҕарабыт. Махтал. Дьэ, күндү доҕоттор, манна бэһис остуолга биһиэхэ сүрбэ биирис Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа дэгиттэр спортсмен Бүлүү бүдүрүйбэт бөҕөһө эргиччи хайдыылаах чаппыт Андрей Захаров оонньуу турар. Оннуттан көрөн кэбиһиҥ бу Андрей Захаров оонньуур остуолун аттыгар төһө элбэх киһи түмүөрүһэ мунньуһан кини хайдах оонньуурун сэҥээрэн көрө туралларын кини номнуо биэстээх хаамыскатыгар түмүктүүр эргииригэр барда Андрей Захаров. Онно олус түргэн бириэмэлээх баран иһэр, бириэмэтин көрүөхпүт, иһитиннэрии ылыахпыт. Дьэр Андрей Захаров көрдөрүүтэ үс мүнүүтэ 9 сөкүндэ 84 суотай. Дьэ доҕоттор, биһиги иннибитигэр Бүлүү сүүмэрдэммит хамаандатын представителэ турар, оннуттан билигин бэйэтин аатын-суолун билиһиннэрэн баран, быйылгы чемпионакка Бүлүү хамаандата хайдах кыттыбытын эһиэхэ анаан сырдатыаҕа. Бэйэҕит ааккыт суолгут, уоннаттан быйылгы чемпионат түмүк көрдөрүүлэрэ хайдах буолларый? Так, бу хаһан даҕаны ыытыллыбатах уонна киэҥ далааһыннаахтык бара турар чемпионат республика Донецкой киэнэ буола турар. Манна бүгүн 25 улуустан 112 спортсмен кытта сылдьар. Ол иһиттэн биһи бүлүүлэр 10 киһилээх толору састааптаах хамаанда путевка кэлэн былдьаһа турабыт. Онтон бу күрэхтэһии биһиги команда улахан Бэйэбит сыалбыт хайда былааннаабыппыт курдук пока бара турар. Алта путевканы ыллыбыт. Онтон алта киһим, биэс киһим мэтээллэннилэр. Икки кыһыл көмүс, икки бронза, икки серебро. Онон почти бары мэтээллээхтэр туохха команда оонньообут дьоннор. Мин оттон бу федерацияны 10 сыл буолла халайбытым. Үс Манчаары оонньуутугар 2017 сыллаахтан саҕаламмыта бу Хабылы Хаамыска оонньуута Манчаары спорт көрүҥүн быһыытынан киирбитэ. Ону үһүөннэри ыһырыттым. Ааспыт Манчаары оонньуутугар Бэрдьигэстээххэ буолбута. Ол онно биһи команданан Бүлүү улууһа бастаабыппыт. Быһырыы билигин ону көмүскүү барыахпыт. Бу чемпионат Манчаары оонньууларын программатынан бара турар. Ол онно тем ити эппитим курдук мин дьонум алта путевканы ыллылар. 5-6 тимэтээлгэ ыллыбыт уонна команданан бастыах курдукпут. Кубогы ылардыы турабын. Бу хабылык хамыска көрүҥүн сөбүлээн, сэҥээрэн көрөөччүлэргэ саҥа даҕаны бу кэрэхсээн көрбүт дьоҥҥо баҕа санаам. Ото бу хабылык хаамыска оонньуута диэн саамай доступнай массовай көрүҥ буолар. Онно бу көрүҥүнэн детсад оҕотуттан саҕалаан бүдүгүрэ кыдьыбыт дьоҥҥо тиийэ оонньуулар. Ол курдук биһиэхэ бу көрүҥҥэ Петров Егор Иванович диэн Намтан 92 сааһыгар дылы оонньообута. Онно бүдүгүрэ кыдьыар дылы. Уонна бэйэтин спортивнай көрдөрүүтүн эдэрдэри кытта тэҥҥэ оонньуур этэ. Хаамыскаҕа, хабылыкка мүнүүтэ биэһинэн ылар этэ. Ол оннук оонньуур этэ. Онон буоллаҕына бу спорт көрүҥэ ханнык баҕарар киһи сааһыттан тутулуга суох доступнай диэн ааттыыбын. Манна инбэлииттэр кытта оонньууллар. Ханнык баҕарар кырдьаҕас киһи оҕо саас сааһыттан оонньуур. Онон бу спорт көрүҥэ киһи доруобуйатыгар былыр биһи сахалар муударай омукпут аҕыс сыллаах кыстыкка кыһыҥҥа олорорго эттэрин-сииннэрин уһугуннарар бу спорт көрүҥэ. Инньэ гынан уһуктубут эттэринэн ол эттэрин хааннарын сайыннаран ман тахсаннар күүстээх үлэнэн дьарыгыраллар этэ. Муус, мас кэрдэллэр. Былыргы дьоннуҥ онто олорбот буоллахтара. Онон выживайдаан бу күн бүгүн да сахалар хабаарбыт диэн. Ол онон биһиги бу спортпут көрүҥүн силовой спорттар көрүҥнэрин барытыгар кини холобура легкая атлетикаҕа сүүрүү буолар. Онтон бу спорт национальнай көрүҥнэрэ мин хабылы хаамыска буолар диибин. Манна эккин-сииҥҥин уһугуннаран бараҥҥын, дьэ мас тардыһаҕын, дьэ гиирэ көтөҕөҕүн, дьэ ыстаҥалыыгын. Сразу эт быстыбат, организмҥын уһугуннаран баран диэн. Эһиэхэ эмиэ кыайыыны-хотууну баҕарабыт, ситиһиини. Махтал. Дьэ, доҕоттор, биһиги иннибитигэр Саха сиригэр хабылык хаамыска көрүҥэр аан маҥнайгынан спорт маастарын нуорматын толорон, дастабырыанньатын илиитигэр туппут кыттааччыбыт турар Амматтан. Оннуттан билигин бэйэтин аатын-суолун этиэ, быйылгы чемпионат туһунан, оннуттан бу хабылык хаамыска көрүҥэ төһө сайдан иһэрин туһунан бэйэтин санааларын үллэстиэ. Дьэ, үтүө күнүнэн, үтүө киэһэнэн буолуохтун. Бу быйылгы чемпионат түмүк көрдөрүүлэрэ тус бэйэҕитигэр хайдах буолла, оннуттан ааккыт-суолгут туһунан көрөөччүлэргэ. Там мин аатым Чирикова Алена Кузьминична диэн, девичьайбынан Михайловабын. Бэйэм Амма аатыттан оонньуубун гынан баран бэйэм Үөһээ Бүлүү улууһуттан төрүттээхпин. Кырыкый нэһилиэгэ, Кырыкыйдарга эҕэрдэ индиин быһыгар. Мин буоллаҕына тренерим Федотов Дмитрий Яковлевич Үөһээ Бүлүүттэн аан бастакы олох маастардары иитэн таһаарбыт олох чулуу тренер буолар. Уонна биһиги тренербин кытта иккиэн 2000 сыллаахха иккиэн бастакыннан маастар били удостоверение норматын толороммут значок удостоверение тутан үөрбүппүт. Онно буоллаҕына оттон мин бэйэм ол сылдьарым тухары наар хабылгы хаамысканы наар дьоҥҥо баҕалаах дьоҥҥо барыларыгар кэпсии сылдьабын. Ол диэбит курдук Хаҥаласка Покровскайга олоро сылдьыбытым. Онно сылдьаммын эмиэ бэйэм оскуолабар бастакы нүөмэрдээх оскуолаҕа үлэлээммин эмиэ оҕолору дьарыктаан билигин Спиридон Спиридонович Шишигин маҥнайгы нүөмэрдээх оскуола сылын аайы олох оскуолаҕа наһаа үчүгэй күрэхтэһиилэри тэрийэн ыытар. Онно буоллаҕына бэйэм буоллаҕына били дьиэ кэргэммин кытта Амма улууһугар кэргэним Амма буоллаҕа дии. Ону Аммаҕа 2011 сыллаахха көһөн тиийбиппит. Бэйэбит алта оҕолоохпут. Кэргэним хирургунан үлэлиир Аммаҕа. Онно Аммаҕа ол көһөн тиийиэхпиттэн олох били энтузиаст общественный тренер быһыытынан олох аха Аммаларга тиийэммин били кулууптарыгар тиийэммин мин маннык маастарбын оҕолору э, дьону баҕалаах дьону дьарыктыахпын баҕарам диэн араас олох хаба тутаннар Баһаалыста диэннэр били миэстэни барытын хайааннар 2011 сыллаахтан билигин Аммаҕа ол баҕалаахтары барыларын дьарыктааммын үлэлии-хамныы сылдьабын диэбит курдук. Оттон Быйылгы чемпионат көрдөрүүлэрэ хайдахтарый? Ой, ынырык буоллаа дии. Ол биһи саҕалыырбытыгар күрэхтэһиибитигэр аҕайах этэһэ. Муну условията эн билэ биһи хаҕына билэ хаҥа хайдаһы тыһыдьар буолан. Олох маннык бу ограждение кэннигэр киирэн оонньооһун иһин диэн хуоҕа тэһэ. Барыта били остуол үрдүгэр барытыына тураллар. Ыксаама, хайаама, хайдаҕар хапта иннен били маннык туга психологическай накала наһаа ыарахан этэ. Онтон бу билигин олох наһаа үчүгэй. Олох хабылык хаамыскан ырыктык сайынна. Особенно бу ким Ольга Григорьевна Григорьева федерация тух председателя буолбутун кэнниттэн олоҕун ырыктык үчүгэйдик таҕыста диибин хэп. Он бу чемпионатка хүрбэт түөрт улуус кэлбитин олох улахан көрдөрүү диибин мин. Онно почти 200 кыттааччы, 182 кыттааччы, олох полный кыттааччы. Биһи аҕайах этибит, но результаппыт, конечно, үчүгэй буолааччы гынан баран буоллаҕына маннык элбэх кыттааччы суох. Онно били бу Мадуҥҥа ти Надежда Николаевна Белолюбская оҕолору били олох маннык бастакы кылаастан кыра оҕолору дьарыктаабыттара, олор улаатаннар били улахан дьоҥҥо билигин тахханнар наһаа үчүгэй результаттары көрдөрөллөр. Олох киһи көрө-көрө үөрэр диэбит курдук. Онтон мин бол 2012 сыллаахтан чэ маннык кэлэммин сүбэлиибин буоллаҕа дии. Син бир били хаамай опыттаах киһи курдук буоллаҕым дии. Ону чэ кэлэммит Андрей Иванович тыыннаах ардаана Донскойу кытта тэҥҥэ үлэлэһэммит оттон бу маннык сайдан олох наһаа үөрэбин. Федерация баар буолбутуттан, улус айы баар федерация баарыттан, Оттон манна хабылыгы хаамысканы дьарыктанар дьоннор Чирикова диэти хата бары билэллэр. Ол курдук. Дьэ, бу быйылгы чемпионакка бэйэҕит бөлөххүтүгэр хаһыс миэстэни ыллыгытый оннуттан Манчаары оонньуутугар кыттар быраабы ылбыт буолуохтаах. Оттон хамаандабын буллаана бэйэм алтыс оҕон оҕолономмун биэс сыл быһа оонньообокко ырыттым. Бүгүн ол иһин били наһаа элбэх били күрэхтэһиитэ суох били объем соревнований диэн бар спортсменнарга. Онтукайым суох буолан халыбыраан илибирээн диэбиккэ оонньоотум да балларта группабар иккис миэстэ буолан соһуйдум. Аатар аатар путевка ылбыт киһи диэн кэлбитим дьиҥэр. Ону миэстэҕэ тиксэн хаалбыппыттан соһуйан турабын. Онно дьэ аммаларым таһын оонньоон биир эрэ группаҕа пока икки группаҕа пока бас бүтэһик группам биллэ илик эдэрдэргэ. Онтон үһүс группабар эрэ дьахталларга путевкаҕа тиксибэтибит. А так дьонум иһин ыллылар. Оттон наһаа күүстээх бэлэмнэнии, онтон мантан инньэ Оттон сынньалаҥ бүттэ, үлэ хаҕаланна диэбит курдук. Дьэ, оннуттан инникигитигэр ситиһиини баҕарабын уонна бу хабылык хаамыска көрүҥүн инникитин өссө көҕүлээҥҥит элбэх ыччаты бу инники маастардары иитэ тураргытыгар. Мин буллаҕына эһиэхэ туох диэн наһаа махтанабын. Тоҕо диэтэххинэ мин били хабылыгынан хаамысканан дьарыктаммытым 35 сыл буолла үһү. Онно били Спартакиадаҕа туохха барытыгар хабылык хаамыска бар. Везде бар. Ону буллаҕына мин туох диэн баҕа санаабын этиэхпин баҕарабын. Бу республика үөһэттэн өйөөннөр уже бу хабылык хаамыска спартакиада айы баарыттан били туох ДЮСШ-га уже тренер миэстэтин көрөллөрө буоллар хас улуус аайы диэн баҕа санаабын этиэхпин баҕарабын. Уонна маннык улахан күрэхтэһиилэр дьиҥинэн наһаа үчүгэй, ынырык кыраһыабай көрүҥ һэ. Ону зрелищнэн баатык били телевидение кэлэн устуон иһин куруук наһаа баҕарар этим. Олох именно үчүгэй оонньооччуларбытын устан көрдөрөрүн игин диэбит курдук. Ону бүгүҥҥү чемпионатка олох бастакыннан олох телевидение бу маннык киэҥ эйгэҕэ саха сиригэр таһаарарга айраннар кэлэн устубуккутугар сырдатаргыт бу сырдатаҕыт диэммин олох үөрэбин уонна тус бэйэм аатыттан олох махтанабын. Барҕа махтал буолуохтун уонна эмиэ бу курдук кыайыы көтөллөөх буоларгытыгар. Махтал. Олох легендарнай интервью буолла да. Бастакы маастары кытта кэпсэттибит диэн курдук. Ситиһии оннуттан бу биһи кэннибитигэр билигин наҕараадалааһын буолуоҕа, кыайыылаах хотуулаах алта бөлөҕүнэн арахсаннар быйылгы чемпионат түмүгүн таһаарыахтара. Аҕыс спортсмен сүрбэ иккис Манчаары оонньуутугар кыттар быраабы ыллылар. Онтон оҕолор киэнэ кэлэр ыйга буолуоҕа. Онон спортсменнарга, оонньооччуларга ситиһиилээх буолууну баҕарабын. Чэгиэн-чэбдик туруктаах буолуҥ, куруук бу курдук элэккэ үөрэ-көтө сылдьыҥ. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, бу биһиги иннибитигэр дэгиттэр спортсмеммыт Андрей Захаров олорор. Бу көрүҥҥэ кини эмиэ спорт маастара буолар. Оннуттан билигин аҕай биһиги иннибитигэр кини муҥутуур кыайыылаах аатын былдьаһыга 3 мүнүүтэ 9 сөкүндэни көрдөрдө. Оннуттан Андрей Ити көрдөрүүгүнэн төһө астынныгыный? Ити көрдөрүү бүгүҥҥү күҥҥэ хаһыс миэстэҕэ таһаарда эйигин? Табу бүгүн бүгүҥҥү абсолютка бириэмэтэ миэхэ дьиҥэ олох үчүгэй этэ буолла дьиҥэ. Та бэйэбэр үчүгэй бириэмэ. Онуттан ити ким Ньурба уола Ньургун Семенов диэн уол олох үчүгэйдик оонньообут үһүнэн бүтэрбит быһалаах үс үс биир дуу үс дуу бүтүнэн бүтэрбит. Ол иһин оттон та биэрдэҕэй эйиэхэ. Байанай түһүлгэ биэрдэҕэй. Мин олох киини көрбөккө да турбут биһи. Улаханнык ханнары оннара кыты түгэххэ оонньообут эбит. Миин кытта биир захокка киирэ албыт. Онтон биһи атыттары көрөн Хадда эрэ олох бастыах курдук курдук этим. Бириэмэҕин көрөн баран. Бириэмэбин аха барыларын маннык кэтии тахпытча бириэмэлэрин. Онтон оннук кэлэн эппиттэригэр пахай диэн буолбута. Өссө дьиикэйдэр баалар эбит диэн буолбута. Онно бу быйылгы чемпионакка түөрт көрүҥҥэр хайдах кытынныгыный, хайа көрдөрүүлэргиттэн астыннын, хайаларын ситэри тиийбэтэй урукку көрдөрүүлэргэ? Дьиҥэ улахан дьарыга суох кэллим манна. Аны Хаҥалас хапсаайар улахан тарбахпын таһаара эһэм барыммын. Оруобуна оонньуур тарбаҕым бу. Онон ол иһин арыый били химмир психологически хайыы дьыбытым. Хэрэхэ дьыбытым. Ону ол да буоллар хабылыкпар лишкалаатым бэбэр. Бастакы месте буолбутум хабылыкпар. Чордон 9 секундэнэн бүтэрбитим. Олох үчүгдүк бүтэрдим. Антон хаамыскабар мөлтөөтүм. Хаамыска биэстээхпэр мин бэһинтэн таһаарар этим. Ол уон куругу уон куруктан элбэҕи оҥорор этим стабильно. Ону бэһээ буллаҕын оттон 9 курук төрдүс түһүмэҕэр тиэмин бүтэрбитим. Ол иһин мөлтөх көрдөрүү бэбэр. Онтон умсаахпар эмиэ үчүгэй көрдөрүү диэххэ сөп. Только бу уопсай рекордун хиппэтэҕим. Да буоллар умсаахпар бастаатым. 1180 очкону ыламмын. Онтон хэттэлээхпэр эмиэ мөлтөөн биэрдим. Хэттэлээхпэр чордон тоҕуга дьатыахтаахпын диэммин киирбитим, оҕото сэттэ курук диэн. Ону алта курук иккис түһүмэҕэр тиийдим. Ол, ол туохпунан төрдүс буолдум ити хэттиспэр. Онон тэбиллэммин ити. Очко бэйэтин биэрдим. Уонна ити биэстээхпэр бэһис буолаабыт. Икки көрүҥҥэ бастыыбын. Хаамыска биэстээхпэр бэһис, хаамыска сэттэлээхпэр төрдүс. Оччоҕуна билигин эн холобура сыалын-соругун бу күрэххэ Манчаары оонньуутугар кыттар быраап ылыы иһин диэн курдук буолар бо Оннук курдук аха. Оннук курдук уонна мин задачам хайдах эрэ үс иһигэр киирбит киһи диэн этэ. Холобура биһи састааппыт хаамый күстэх састаап. Бу эр дьоннор кинилэрэ. Ол иһин бары маннык илин кэлин түсүһэн ити олох хааһа да халамаат буола сылдьыбыта. Онтон ити хата табыллан өссө иккис буолуппар баһыыба диэби курдук. Андрей билигин Манчаары оонньуутугар дылы түөрт аҥаар ый хаалла дии быһа холоон эттэххэ онно дьоттон эн үс көрүҥҥэ кыттыаххын сөп. Холобура билиҥҥи туругунан дии хапсаҕай буоллун бу хабылык хаамыска көрүҥэ уонна байанай бэлэҕэ. Онуттан табыллар буоллаҕына үс көрүҥ тугунан графигына хөп түбэстээх кыттыаххын сөп буоллаа дии. Хайдах буоларый диэххэ. Хайдах буоларый диэ. Ата хабылыкка баа сүүс барыһын кыттабын. Тоҕо этэр Бүлүүгэ мин возраспар киһи да суох. Онно конкуренциям да суох. Ол иһин химир киирэрим буолуо. Онтон хапсаҕайга оттон эдэр уолаттар бааллар Бүлүүгэ. Дьиҥэ. Ону отто ааспыкка Чахаҥалас хапсаҕайгар кыайталаан кэбиһэммин эмиэ заявка оҥорон кэбиспитим буолуо. Только хайдах буолар программатыттан иһин тутулуктааҕа буолуо. Окко явно киирбэппин, тоҕо этэр онно Филипп Соловьев диэн Бүлүү үчүгэй охчут уол баар. Ол уол киирэр, киирэрэ буолуо. Онтон хапсаайыга чэ көстөн иһиэҕэ. Петр Алексеевтэн эмиэ тутулуктаахпыт чемпионаттан. Онно эмиэ баҕар тонна ограничение туруораллара дуу, туруорбаттара дуу. Улуустан биирдии киһи дьээстэхтэринэ холобура эдэр уол киирдэҕинэ уже эмиэ ыарахан оҕус буолар балаһыанньа. Кини быраабы ылан кэбистэҕинэ перекиккэ көрдүүргэ да ыарахан буолар. Перекиккэ көрдүүргэ да уже ыарахан буолар бу. Ол иһин пока туох да биллибэт. Дьэ уонна түмүккэ бу хабылык хаамыска өбүгэ оонньуутунан дьарыгырааччыларга бу бэйэҕин кытта түһүлгэҕэ кэлэн кытта сылдьааччыларга баҕа санааны эҕэрдэ тыллар. Оттон хабылык хаамыска биһи Хахабыт сиригэр сайда турдун, элбэх киһи дьарыктанын, өссө оттон Хаха эрэ сиригэр буолбакка международный всероссийский уровеньга таххыахха наада дии саныыбын. Уонна оттон маассабас үрдүөн наада буолла биһиэхэ уонна зрелищность баар буолуон наада дии саныыбын. Онно оттон биһиги эмиэ мин бэйэм эмиэ кыра үлэлэри эмиэ оҥоро сылдьабын исиннэ. Онтон барыта аҕыйах тугунан кэминэн көстөн иһиэҕэ. Уонна оттон барыта этэҥҥэ буолуо диэммин эрэнэбин. Махтал уоннаттан ситиһиини баҕарабын. Махтал. Дьара манна Күстээх игроктар бары бээлэри түпсэннэр бээ-бээлэригэр ыҥырыы бырахсаннар бастаан биэстии хаамысканы көтөҕүүгэ хомуйууга бардылар. Онтон салгыы хайдах буоларын көрөн иһиэххэйин. Дээрэ. Күрэхтэһии түмүктэммэт диэн. Бес кэнтэн ким өссө охсолуу биэһи орта. Оу, диэн буолла. Условия барыта биир диэби курта. Биэстэн хаҕалааты. Биэстэн бэлэмнэн. Биэс. Эй, кини бабы кигине көстүүдө. Үстака падат уран. Ким тэрийбит күрэхтэһиитэй бу Владислав? Ким тэрийбит күрэхтэһиитэй? Ээ, хо бэйбит таабитан баран маннык тоҥсуйга күрэхтэһэбит. Кэтээ таарыйан кырдьыан кэтээ таарыйан. Биир точка киирэр өссө бары буолла. Билигин алтаҕа көстүбүт Дара бастыгыта буолла. Хас попытка бэриллэр? Икки. Икки попытка бэриллэр диэн буолла. Попытка диэн хуох диэбит Икки попытка хэп икки попытка хэп. Бэрэ Андрей алтаны хабыга барда. Икки икки. Ким улахан хаҥалаах ол киһи балаһыанньатынан барда диэбит Дьэ, бүтэһик түмүктүүр. Түмүктүүр попытка хаалла. Опа, дьэ баар. Дьэ, Андрей Захаров. Кими? Владислав Попов пора бри. Үс попытка бар. Вот мэһэдиэрин иэн бардын көрөллөр. Сарабей түмүгүнэн диэби курдук. Бээлэрэ алта хаамысканы хомуйар. Кыайбыкка 100 тыһыынча. Эҥин да. Долгуйа алла 100 тыһыынча диэн ыстыма. Дэ бүттүбүт быһалаахты. Э, билин хомунуохтаахын. 100 тыһыынча 100 тыһыынчалаах сертификат диэ. Андрей сэттэлээх бар. Психология охсо. Курдук баҕайы дии саныы турабын. Ырахан баҕайы Редко Хата үсүһэ киирэ курдук культура. Сэрэбиэ түмүгүнэн диэн. Эбиэ бөҕө оонньуу. Кэскил Бөтүрөп Чурапчы. Кэскил Кэскил Михайлов Чурапчы. Нера? Түп кыра тиийбэтэ. Икки попытка тахааллар. Аны икки попыткалаах. Интэриэһинэй манна баар эбит Надя. Эттеннен сразу кире. Марат фамилията да? Кире, кире, эттеннен киирди. Марат фамилията? Ким? Фамилията ким? Ашеев. Марат Лешеев. Марат Лешеев деп. Нера? Комментатор ким бар буллар? Я бир бар. Тейчо супты. Нера Марат ылжаачыта элбии түстэ. Дара. Марат Лешеев! Дара убай. Убайдара, убайдара. Убай үс эр киирэн маһыдьар. Аата фамилията? Михаил, Михаил Петров. Михаил Петров. Да-да-да. Дьоллоох Дьокуускайтан Михаил Петров иккис холонуутун оҥорон эрэр. Бу баар эбит зрелищный. Да-да. Лампа буруйдаах буолла. Ити түгэҥҥэ лампа буруйдаах. Дара. Быйылгы муҥутуур кыайыылаах. Аар Дархаҥҥа табылашка бар. Убай. Убай кэннер психологически атаакалыы турар, уйулка хамната турар. Дэ-дэ, барда! Иккис попытката түмүктэннэ. Биир попытка хаалла. Михаил Петрович баар дии турар, кэннигэр туран эрэ. Дэ-дэ. Оо, да-да. Ол эрэн Ньургун Сэмэнэбэ эҕэрдэлиибит быйылгы түһүлгэ Аар Дарханын. Дэрэ аҕыска бардыбыт. Эрдэ буоларга хаба сылдьыбыттара даҕы. Хабам бу уоттарынан хабарга хайааччы. Хаамай элбэх хаһый Андрей? Аҕыс ба, аҕыстан элбииликтерини. Тэ, аҕыска. Ылар да. Сеох саастын ылыа биккин. Баар этэ. Үс эйэр киирбит убай. Бээтэ. Лера Марат. Марат ылла даҕаны чемпион. Манна туспа призовой фонд тэрийиэххэ наада эбит да. Үчүгэй баай эбит. Дьон, дьон сэҥээриитин ылар эбит. Үс холонуулаах. Марат Лишеев. Өссө биирдэ биэрэбит ба. Өссө биирдэ биэрэбит. А? Өссө биирдиитэ аҕыстыыны хабан көрөллөр, онтон кыайбатахтарына бүтэллэр. Ачча бааҥҥа хаалар диэн култа. Нера үһүс холону. Раз, два, три. О, да өссө биирдии холону. Биирдии холону. Биир попытка хаалла. Аҕыс. Биир хаалла. Тара Олег. Билигин манна кыайар түгэҥҥэр муҥутуур кыайыылаах буолаалаттанар. Олох кып-кыра тиийбэт. Биир хаалла. Та, өссө биирдэ. Олох кып-кыра тиийбэтэ. Олох кып-кыра тиийбэтэ. Аҕыс хаамыска баар. Дьэ да. Тэ тоҕуһу, тоҕуһу. Дьэ да. Андрей эккирэтэбин диэтэ. Да, оннотон билигин саамай күрэхтэһиибит үөрүүлээх чааһа наҕараадалааһын сиэрэ-туома буолуоҕа уонна аҕыс уон оонньооччу Манчаары оонньуутугар кыттар быраабы ылбыттарын туоһулуур сертификаты ылыахтара. Оннотон бу билигин аҕай биһиги иннибитигэр тоҥсуйаннар аҕыс хаамысканы ылыы күрэҕэ буолла. Оннотон Марат Лешеев тэҥнээҕин булбата, олус түргэнник туттан кыайыыны-хотууну ситистэ. Сэттэни уолаттар бары ылаллар эбит, аҕыһы эмиэ ылаллар эбит. Онон бу көрүҥҥэ туспа күрэхтэһии оҥордоххо олус дьон кэрэхсэбилин ылыа этэ диэн Дьэ, уонна төрүт көрүҥү сэҥээрэн көрөөччүлэрбитигэр, хабылык хаамыска оонньооччуларыгар, бука барыгытыгар бу биэриини түмүгэр дылы көрбүккүтүгэр барҕа махталбытын тириэрдэбит. Бу курдук Андрей Иванович Донской сырдык аатыгар ыытыллар хабылык хаамыска 2025 сыллаах чемпионата түмүктэнэр. Кыайыылаахтары, хотуулаахтары өрөгөйдөөтүбүт уонна 22 Манчаары оонньуутугар дылы көрсүөххэ дылы дэһэбит.